Glory, glory. Gloria. Much better. Mihó? Thank you, Jesus. Hallelujah. Danki, Jesus. I want to leave something with you to think Mi ke laga algu pa boso pensa riba dje. before we start in prayer. Promé ku nos habri den orashon. I have noticed Mi a ripará that a lot of people like to drink tea, coffee, ku hopi hende gusta bebe te, kòfi, hot chocolate. chukulati kayente. But if someone bumps into you, what will spill out Pero of that? awo, si un hende mester dal en kontra di bo n'e momento ei, kiko lo basha ariba bo kurpa ora? What you are drinking, right? E loke ku bo ta bebiendo, bèrdat? If you're drinking coffee, Si bo ta bebe kòfi, coffee will spill. e kòfi lo bai basha riba bo If kurpa. you're drinking tea, Si bo ta bebiendo te, tea will spill. ta te ta esun ku ta bai basha riba bo pañanan. Now, Awo. imagine that cup Imaginá bo ku e kòpi ei is your life. ta bo bida. And someone bumps into you. Anto un hende ta dal ku bo. What will spill Ki out lo of your life? deramá for di bo bida? Ki lo basha afó? Are you filled with good things? Bo ta Living the right life that we need to live. I laga nos sigui biba e bida korekto ku Amen. nos ta supos di biba. Amen. Father, Tata, we come before you nos ta bini dilanti di bo in humbleness, Father. den humildat, Tata. Father, you take control of our life. Tuma abo tuma kontrol di nos bida. So we can live before you a life that's worthy. Pa asina nos por biba un bida ku ta digno Father, dilanti that you bo. will touch your church this morning. Tata, i ku bo por toka bo iglesia awe Touch your mainta. people this morning. Toka bo pueblo awe mainta. Touch everyone that's on the way this morning. I toka kada persona ku ta na kaminda pa bin kinan awe That they mainta. will feel your love. Ku nan lo por sinti bo amor, They will feel your gentleness. bo gentilesa. And experience I you more and more eksperensiá each day. abo mas i mas kada dia. Father, that you will do something wonderful this morning. Tata, ku bo por hasi algu You maravioso will awe touch us and mainta. heal us and fill us with you, oh Father. Ku bo por toka nos i sana nos i yena nos We di will bo. make room for you, I ku Father. nos por traha espasio pa bo. In the mighty name of Den e Jesus. nòmber poderoso di Hesus. Father, touch the word this morning. Tata, toka e palabra awe mainta. That it will fall in good ground. I ku e tera e por kai den bon tera That it awe. will give his fruit. I ku e por duna un fruto. And in abundance, oh I Father. den abundansia, In the Tata. mighty name of Den e Jesus we nòmber pray. poderoso di Hesus nos ta ora. And we will joy, we will celebrate in you this I morning, oh nos lo Father. selebrá i nos lo ta gososo den bo awe In the mainta. mighty name of Den e Jesus. nòmber poderoso di Hesus. Hallelujah. We praise you. Aleluya. Nos ta We give you all the alabá bo, honor. duna bo tur honor. Because you are worthy, Pasobra bo Jesus. ta Thank you. digno, Hesus. Amen, Danki. amen. Amen i amen. Aleluya! Aleluya! Danki Jesus! Danki Jesus! Alabá Señor awe mainta. Give praise to the Lord this morning Pasobra e ta grandi, because He is great. e ta maravioso. He is marvelous. Abo ta dilanti di presensia di Dios You Todopoderoso. are in the presence of the Most High God. I e meresé nos alabansa i adorashon na dje. And Amèn. He deserves all honor and praise to Him. Amèn. Amen. Laga nos deklará kon grandi nos Dios ta. Let's declare Kon how great poderoso our nos God Dios is. ta. Kon maravioso nos Dios ta. Marvelous Aleluya. He is. No tin manera Dios. There's no one like Him. Aleluya ku nos mannan. Let's clap our hands. Grandi i fuerte ta nos Dios. Grandi i fuerte ta nos Dios. God is great. Nos Dios ta fuerte. Our God is powerful. Aleluya. Hallelujah. Bon dia, rumannan precioso. E salmo cu mi tin pa comparti cu boso ta Salmo 148. Henter creacion ban alaba Señor. Y nos ta lesa den nomber di Tata, Yiu y Spirito Santo. Alaba Señor. Alaba Señor for di cielonan. Alab'e den alturanan. Alab'e tur su angelnan. Alab'e tur su ehercitonan. Alab'e solo y luna. Alab'e tur strea di luz. Alab'e cielonan di cielonan. Y e awanan cu ta riba cielonan. Laga nan alaba e nomber di Señor. Pasobra el a duna ordo y nan tabata crea. Tambe el a establece nan pa semper y semper. Y a traha un decreto cu lo no pasa nunca. Alaba Señor for di tera, monster di lama y tur profundidad. Candela y hagel, sneu y nubia, viento de tempestad cumpliendo su palabra. Cero y tur cerito, palo di fruta y tur palo di sed. Vaca y tur bestia di cria, bestia cu ta lastra y parha cu ta bula. Rey di tera y tur pueblo, prins y tur hues di tera. Tanto yoncuman como virgen, anciano y mucha. Laga tur alaba e nomber di Señor, pasobra su nomber so ta halsa. Su gloria ta mas halto cu tera y cielo. El a halsa un cacho pa su pueblo. Alabanza pa tur su santonan. Pa yiunan di Israel, un pueblo cerca dje. Alaba sea Señor. Aleluya. Thank you, Señor. Yes, thank you, Jesus. Aleluya. Tur, tur, loke tin rosea. Alaba Señor, amén. Everything that has breath, Praise the Lord this praise the morning. Lord. E ta digno. He is worthy. Nos no ta para dilanti di ken cu ta. We are not standing before anyone. Nos ta Just para anyone. dilanti di Rey di Reynan, y Señor di Señornan. We are standing before the King of Kings and Lord of Esun Lords, cu ta duna bida. The one that gives life, Esun cu ta trece luz unda cu tin oscuridad. The one that brings light where there is a darkness, Esun cu ta duna bo amor unda cu mester. The one that gives love there where it is needed, Esun cu tin capacidad di restaura tur cos cu por a wordo kibra. That one that has the capacity that to mend everything that is broken, E Dios Todopoderoso. The God Almighty. Ki privilegio nos tin, awe mainta. What a privilege we have this Awe morning. nos ta bisa, Señor, bo ta grandi y poderoso. This morning we tell him you are great and powerful. Abo so, Señor, ta digno di ser adora, mainta Only aki. you, Lord, are worthy to be praised this Abo morning. so ta digno, Señor. Only you are worthy. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope and you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Yes, you give life. You give life. And you are love. You bring light. To the dark. You give hope, Jesus. You restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It is your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Yes, we pour out our praise to you only, Jesus, Jesus. You give life. Mientras ku tin bida, Then when there is still life, tin speransa. There is hope. So, na e loke ta mustra morto, So to that that seems to be dead, apesar ku ta bibu, even though it is even though alive, it's still alive, e por ta bo finansas, it can be in your finances, e por ta bo salú, your health, e por ta famianan di bo, your family members ku ainda no a yega na Kristu. That still haven't had an encounter with Bo ta Christ. Mira, bo ta mira un manifestashon di morto einan. You see a manifestation of death there. Abo por deklará bida riba esei. You can still declare life on that situation Pasobra Dios ta duna bida. Because God gives life. Dios ta duna amor kaminda por ta bo ta sinti ku el a kaba. God gives love there where it seems that it there is nothing. Si den bo matrimonio bo ta sinti manera no tin muchu amor mas. If you in your marriage you feel that there's no love anymore, Dios ta amor. God is love. I E lo pone e amor eiden bèk. And God will put that love there. Si bo ta mira Again. skuridat, When you see darkness, E ta lus. He is light. Lag'é drenta i trese lus den e sirkunstansia einan. Let He come and bring light into that situation. No tin nada muchu difísil pa Señor. There's nothing too difficult for the Lord. Mientras ku tin rosea, There where is breath, tin speransa. There is still hope. So nos ta deklará e mainta. So we declare this morning, Pensando riba tur e kosnan aki. Thinking about all this, E parti ku ta bisa, that part that says ku henter tera that all the earth lo deklará will declare ku Señor ta grandi that the Lord is great i lo grita and will shout bo alabansanan. With praises. Lo grita bo alabansanan. Shout your praise. Hallelujah. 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 The earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Pensa riba e all the earth includes that also. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, Great Por ta e wesu ta seku. Maybe they are dry bones, right? But you have to declare this. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, Great are you, Lord. Yes, all the earth will shout your praise. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, Great are you, Yes, Lord. we declare this morning, all the earth will shout your praise. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will say, Great are you, Lord. It is your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. No laga bo bista, stroba bo adorashon. Don't let your vision disturb your Worship. Worship. Nos a skucha un frase durante e konferensia We heard one phrase through the conference that we ku had tabata siña nos that was teaching us ku nos tin ku bisa nos wowo to say to our eyes, keda ketu. "Shut up." Bisa bo wowo awe mainta, Tell your eyes this morning, keda ketu. "Shut up." Bo no ta bai stroba mi di adorá Señor awe mainta. You will not disturb my worship this morning. No opstante e sirkunstansia, Whatever the circumstances, nos lo sigui adorá Señor. We will still be worshiping the Lord. I si bo mester bisa awe mainta, And if you have to say this morning na bo mesun wowo, keda ketu, to your own eyes, "Shut up," bis'é. Tell him. Pero adorá Señor. But worship the Lord. Hallelujah. Worship the Lord. Hallelujah. And I won't hold back my praise. No, Jesus. 'Cause you are worthy every day. And I won't hold back my praise to you, Jesus. 'Cause you are worthy every day. We won't hold back. We won't hold back our praise. 'Cause you are worthy every day. And we won't hold back our praise. 'Cause you are worthy every day. We won't. And we won't hold back our praise. 'Cause you are worthy every day. No matter the circumstances, Jesus. We won't hold back our praise. 'Cause you are worthy every day. We won't hold back our praise. We won't hold back our Our praise only belongs to you, Jesus. You are worthy every day. And we won't hold back our praise. You are worthy every day. And we won't hold back our praise. 'Cause you are worthy every day. It is your breath in our lungs, so we pour out our praise. It is you that gave We us pour life. out our praise. It is It's you your that gave breath us life. in our So this morning we lungs. pour out our praises So unto we you, pour Jesus, out our because you praise. alone are Pour worthy of out it. our praise. It's your breath And it is your breath in us. in our It is your lungs. Holy Spirit in So us. we pour So we pour out out our everything we praise. have this We morning pour unto you, and we out give our you praise. It's worship. your And we breath give you all the honor. in our lungs. So we pour out our praise to you only. Only you are great, God. Only you are great. Only you are great, God. You deserve the honor and the glory. And we give you all the honor, Jesus. 'Cause only you are great, oh God. 'Cause only you deserve the honor. Only you deserve all praises, Jesus. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. As simple as this phrase sounds, great are you, Lord. You can use it to express your worship unto God this morning. Great are you, Lord. And declare his greatness. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Lift up your voice and say, Great are you, Lord. Yes, you are great, God. Great are you, Lord. Above every other things, you are great. Great are you, Lord. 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 You are great, you are great. Great are you, Lord. Only you deserve the honor, Jesus. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great. Great are you, Lord. Above everything. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Yes, you Lord, you are are so great. great. You are, you are. Yes, you are great. Yes, you are great, Jesus. There's no Yes, one Lord, else like you. There's no one else like you, Jesus. You are great. honor You you, Lord. are, you are. Oh, you are. Great are you, No Lord. one We want to praise else you, Lord. like you, We want to Jesus. honor you, Lord. No one else like you, Jesus. Thank you, Lord. Bless you, Lord. Thank you, Lord. We Thank want you to so bless you, Lord. You're worthy to be praised, Lord. Bo ta digno di ser adorá, Señor. Good morning. Good morning, everyone. Bon dia, tur hende. Thank you for being here. Danki pa ta It's a aki. pleasure to see you Nos ta bendishoná di mira bo and to be together i di nos por ta huntu in one accord. den un mesun akorde. Okay. We want to say welcome to the first comers. Tambe nos ke yama bon biní esnan ku ta bishitando nos pa Those are promé here for the first time. Yes, You could ma'am. raise your hands Ku ta bishitando nos pa promé biaha, si bo por hisa bo man so we nos can give you a saludá bo proper i welcome. duna bo un bon biní korekto, apropiá. Also, we want to welcome those online Tambe nos ke yama bon biní esnan ku ta wak nos and we online. ask you to share our transmission today Nos ta pidi bo kompartí e transmishon awe mainta. because you never know who you can help, Paso who nunka bo no needs sa a word. ken mester di un palabra ku e ta bai haña. If there's anyone that needs a translation in Spanish, you can raise your hand also so that the ushers. Okay. Si cualquier gente necesita un el transmisión en traducción en español, puedes poner su mano arriba y ellos te traigan la máquina. Sí. Okay, I want to encourage you also. We have every morning from 4:30 to 6, we have matutino. Nos ke animá boso tambe tur mainta di 4:30 pa 6 or di mainta nos tin orashon trempan mainta matutino. It's really life transforming. I di berdat e ta transformá bida. It gives you hope, new E ta hope. duna bo speransa nobo It changes you. i e ta kambia bo. Then I want to tell you we have on Wednesdays we have our hour of power I tambe djárason nos tin ora di poder and our Bible study. i nos estudionan bíbliko You're more than welcome. i bo ta mas And we ku hope to see bon you on Wednesdays too. Nos lo deseá di mira bo riba djárason. Tonight we have our testimony night Awe nochi, nos tambe tin un anochi di testimonio, of tremendo worship and testimonio testimony. Yeah. i adorashon. Yes. If you have a testimony and you want to No, no you tin want mas to talk espasio. about it, For the future, for tonight, there's no Yes. more place. Rumannan, pa You can futuro, contact Pastora Jackie. Pa e siguiente anochi di testimonio, awe ya ta full, full, pero pa un next time, bo ta aserká Pastora Jackie. And That's a then good we have some program. Important dates. Tambe, Next week, Sunday, on nos the tin 5th, algun fechanan importante. We'll be doing the praying for Jerusalem. Nos bai ta hasiendo orashon pa e pas di Jerusalèm. Esei ta djadumingu, dia 5 Yes, atardi, anochi. Yes, at Servisio di 6. Anochi, 6 or di atardi. Then we have Celebra Aruba coming up. Tambe nos tin e evento Celebra Aruba, ku ta kasi einan mes. You can register if you want to participate by Brother Francis. E ta einan. He is Nos tin ruman behind there. Francis, ta ruman Francis, si bo ke partisipá den e evento Celebra Aruba, bo por registrá serka ruman Francis. Okay. Next, we want to tell you that Comedor is open today. Tambe nos ke laga boso sa ku e komedor ta habrí awe. Yeah. We do have, it's fried rice with juicy, how you call it, chicken kebab with peanut sauce. Nos And it tin- comes with fried plantain and salad. Nos tin aros bruá, fried rice, nos tin chicken satay, nos tin ku pinda saus i banana asá ku salada. We do have cheesecake good. And our regular snacks. Nos tin snacks nan regular ku normal nan ta bende, tambe tin cheesecake ku bo por pa bo dessert. Will be nice to see you in the back so we can get together for a few minutes. So lo ta hopi great si nos por mira un ratu patras, so nos por kombersá ku bo i tin un tiki komunion tambe. Help us also with the Semilla 250. I tambe bo por yuda nos ku bo Simia 250. We have a special team always that can assist you. I semper tin un ekipo ku por yuda bo, por asistí bo. If you haven't started yet, you can still do so. I si ainda bo no a kuminsá ku e plan aki di Simia 250, ainda bo por registrá òf puntra di kiko ta trata. Yeah, and the team will give you an explanation also what it is and why do we do it. I tambe e ekipo ku tin einan, bo ta mira e nòmber di rumannan, ta yuda bo komprondé kiko ta, pakiko nos ta hasié. Okay, we are going over to a verse today, which is in Luke 16:10. Nos ke pasa di un versíkulo awe mainta ku ta den e buki di Lucas, kapítulo 16, versíkulo 10. Okay, as it says, I e ta bisa asina aki. "He who is faithful in very little things is faithful also in much. And he who is dishonest and unjust in a very little is dishonest and unjust also in much." Esun ku ta fiel den un kos masha chikitu, ta fiel tambe den hopi. I esun ku ta inhustu den un kos masha chikitu, ta inhustu tambe den hopi. In this world now, we talk a lot about success. Den e palabra aki nos ta mira un poko di den Ah, e e mundu. world, ah, den e mundu aki nos ta mira di éksito, nos ta papia di éksito. There's many definitions out there. I tin hopi definishon afó. Some say it's what they have, things that they have obtained during the years, I tin hende ta bisa éksito ta kosnan ku nan a logra haña durante di aña, or the possessions that they have, òf e poseshonnan e their kosnan, financial stability. Òf nan estabilidat finansiero. But in Jesus' eyes, these are not important. Pero den bista di Jesus e kosnan no tin balor. What's important is your character. Loke ta importante ta bo karakter. You can see in Lucas 8, 16, 10, I nos por mira den versíkulo aki Lucas 16, 10, that he says, Ku e ta "Those who bisa, are trusted with small things ku esnan ku ta wòrdu konfiá ku kosnan chikitu, will be entrusted to larger things." I ta fiel den nan, lo wòrdu konfiá ku kosnan grandi. Those who are faithful Esnan ku ta fiel, with what they have been given ku loke a wòrdu duná na nan, and had the opportunity to use it in a good manner, i nan tin un oportunidat pa usa di manera korekto, they will be raised to many more. Nan lo wòrdu elevá pa tin mas i mas. Yeah. It's not important in Jesus' eyes at all what we have obtained, what our financial situation is. It's how we use what He has given to us during the years. E, den bista di Señor, no ta asina importante di kon hopi nos tin ku nos a optené durante añanan nos situashon finansiero, pero kon nos ta usa loke nos tin. Sometimes we have to help people in need. Tin ora nos mester bai yuda hendenan den nesesidat. Sometimes we can help a brother Por ta nos tin ku yuda that un ruman. needs just a small amount to make that day or that month. Por ta un ruman hòmber, un ruman ku tin mester di tiki suma aki pa logra yega na su fin di luna, It's not por only ehèmpel. financial, but it's also helping with your time. Pero no ta solamente finansiero, ta hecho di yuda ku tempu. God is not looking to people who have success financially or in possessions. He's looking to people with character that he can use in his kingdom. Dios no ta buskando hendenan ku ta den situashon finansiero ta hopi, òf tin hopi, e ta buskando hende ku tin karakter, un bon karakter i ku e por usa nan den reino. And character shows when we are faithful I e karakter ta wòrdu mustrá, ora bo ta fiel, in everything we do, den tur loke nos ta hasi, in our giving, den nos dunamentu, in our being here, den hecho di t'ei, being together here, di t'ei huntu, praying. Di ora huntu, and for everything we do in life. I di tur kos ku nos bai hasi. That shapes us. Esei ta forma nos. Yes. Amen. I want to. So, if you need God to transform you, Pues si bo mester pa Dios transformá bo to give you more faith, i pa duna bo mas fe and to shape you i pa to a moldeá bo better person, pa bira un mihó persona. Pray about it. Ora over Ask Him to di esei. increase your character. I pidié pa oumentá òf mehorá bo karakter. We all need, in one way, some places, we need to shape our character. Di un manera, un kaminda òf otro, nos tur mester pa nos karakter wòrdu moldeá. I ask Him every day. Ami ta pidié tur dia. Mi tambe. Let's pray for our offering now. Ban ora awor pa nos presentá nos ofrenda. Father God, Tata Dios, we want to thank you first for our blessings you have given to us, primeramente nos ke yama danki pa bendishon ku bo a duna na nos, for all the gifts pa tur regalonan and the resources you have helped us through the years. I tur rekursonan ku bo a yuda nos i duna nos durante e In this same way, Lord, I di mesun forma, we want to Señor, give you nos ke duna bo what you have given to us. di loke bo a duna na nos. Maybe it's just a part, Ku esaki ta djis un parti, but Lord, let's give to you, trusting you, what you will do with it. Pero Señor, laga nos duna na abo, konfiando bo, ku abo lo hasi algu kuné. As you trust us, we want to trust you too. Di mesun manera ku bo a konfia nos, ku kosnan nos ta konfia abo Because ku abo you lo hasi. are our cornerstone. Paso abo ta nos piedra di skina. Without you, we are Sin bo, nowhere. nos no ta ningun kaminda. We want to thank you, Lord, Nos ke gradisí bo for all who come pa tur ku por bin and give out of their heart. I duna for di nan kurason. Thank you, Lord, Danki, Señor. And blessings to all. Bendishon pa tur hende. Amèn. Rumannan por pasa dilanti, presentá boso ofrenda na Señor. Thank you, Jesus. Hallelujah. God is good. Amen. Dios ta bon, Hallelujah. amèn? Tur tempu. Let's give God a big applause this Manda morning. Dios un aplouso fuerte, amèn. Amen. Before I go to the preaching, we have a couple of things we want to do. Promé ku nos drenta den predikashon, nos tin algun kos ku nos ke hasi. First, I want to inform you that our sister Shirley and also our brother Michael's mom, she went to be with the Lord during the week. Nos ke laga boso sa, Ku nos ruman nos ruman muhé Shirley i su ruman hòmber Michael, nan mama a bai ku Señor antayera. Okay, so we ask you to pray for them Dus and nos their ta pidi family. bo ora pa nan i nan famia. We don't have the uh, funeral's information yet, Nos no tin ainda e anunsio di fayesimiento. but as soon as that is available, we will entierro. let you know. Dus manera ku esei ta kla, nos ta laga boso sa. Um, just want to highlight next week also the day to pray for the peace of Jerusalem. Mi kier papia un tiki tambe, mi ke highlight eigenlijk e djadumingu di orashon pa Jerusalèm. Um, standing with Israel does not mean that you agree with their sins. Okay, I want to make that very, Para very ku clear. Israel, esei no ke men ku bo ta di akuerdo ku nan pikánan, no? Mi kier hasi esaki hopi If you kla. understand the concept, Si bo komprondé e konsepto pray for the peace of pa Jerusalem. bo ora pa e pas di Jerusalèm, What we mean to say is that loke we- nos ke bisa ku esaki ta, prophetically the word says that all nations will be worshiping the Lord from Jerusalem. Profétikamente e Palabra di Dios ta bisa ku tur nashon lo ta adorando Señor desde e nashon di Jerusalèm. Of course, nowadays, I mean, as it is right now, nations are not united. Manera nos sa awor aki, nashonnan no ta uní. The only one that can unite all nations together worshiping the Lord is Jesus, the Prince of Peace. E úniko ku por uni tur e nashonnan Your adorando applause Señor is very Hesus ta enthusiastic. e Prens di Pas. Boso aplauso ta hopi These are things to entusiástiko. come. Esakinan ta kosnan pa bini. And we as a church, we don't walk backwards or we stay stuck in the present. I No, komo we look iglesia, forward to the nos prophetic. no ta kana atras òf keda pegá den, den, den e pasado, sino nos ta kana dilanti i nos ta wak na tur loke ta profétiko ku ta biniendo. And one of the uh, commands that the Lord gives us is pray until Israel is made the praise of the world. Right now it is not. So what do you do? You continue praying until you see that. Yeah? Dus un di e kosnan ku e Palabra di Dios ta komandá nos hasi ta pa nos ora pa Israel te ora e bira alabansa di e mundu aki. Awor aki nan no tin alabansa at all. Right? Dus Now, kiko nos ta hasi ora a base di e komando ei? Bo ta sigui ora te ora e bira. So Right? we continue to pray until it become. So we are not involved in the political aspect of praying for Jerusalem, Ke no, or ke men nos Israel. no ta envolví den aspekto polítiko di orashon pa Jerusalèm, And if they are in sin or not. òf si nan ta den piká òf no. You know, we leave that up to God. Nos ta laga esei den man di Dios. And as you know, I manera bo sa, God has dealt with Israel always severely when they sin. Dios a trata severamente ku Israel kada bia ku nan a peka. Okay? So our job is to do what he says, pray. Dus nos trabou ta pa hasi Intercede. loke el a bisa, ora, intercedé. And don't curse them. Anto no zundra nan of maldishoná nan, mehor But dicho. bless them with your prayers. Pero bendishoná nan ku bo orashonnan. Are you here? Bo t'ei? No one Niun that hende cursed Israel was able to survive. ku a maldishoná Israel por a keda bibu. We don't play with that. Mishi niun ke koi. Okay? We need to be spiritual in these things. Nos mester ta spiritual den e kosnan aki. So next week we're going to have this service. Dus otro siman nos ta bai tin e servisio aki. And maybe some people will say, Mio mi hala kita pa na no. Ligami ke kos aki. No. It is now the time to stand, more than ever. I me por ta algun hende ta bisa, I better don't be there so they don't connect me with this. No, awor ta e tempo pa bo para pa nan. Okay? If it wasn't for Jesus, who was a Jew, and the people of Israel, we wouldn't be able to have salvation and especially this. Paso si no tabata pa Jesus, hudiu einan i e hendenan di Israel, nos lo no ta tin salbashon ni nos lo no ta tin e palabra. There are bigger reasons to stand for Israel than the who's wrong and the who's right. Tin mas rasonnan muchu mas grandi pa para pa Israel ku e kuenta di ta ken ta fout òf ken no ta fout. Amen? Amen? Of course, tonight is important. Don't miss it. Claro, awe nochi ta hopi importante. Mi ke bisa boso nos tin poko testimonio hopi poderoso. Don't miss it. No fay'é. Okay, and also please, let's bombard the registry um, where uh, we get the opportunity to do street evangelism together with River Church. Mi ke pidi boso tambe pa bombardiá e registrashon pa nos tur huntu por bai afó hasi e evangelisashon ku River Church ku ta bin te for di Hulanda, bin yuda nos evangelisá aki na Aruba. The team is coming ahead. They're coming on the 14th, the 13th, and on the 14th, they are on the streets already. Nan ta bini dia 13 for di Hulanda, henter ekipo ta bin dilanti, hasiendo e trabou, i ya dia 14, nan ta kuminsá traha kaba, ke men ban traha huntu ku nan. You cannot have somebody else evangelize your nation. You Amen. have a responsibility to Amen. evangelize it yourself. Amen. Bo no por tin un otro hende ta bin djafó, bin evangelisá bo nashon, anto bo mes ta keda kas drumi. No por. Okay? So let's make time to do this. Dus ban traha tempu pa hasi esaki. And we have called this on the job training. I nos a yam'é on the job training. Because a lot of people have Entreno na theology, pitra but bou. the practice of the theology is in many ways poor. Tin hopi hende sa teologia, tin teologia, pero e aplikashon di teologia ta leu for di kas. Okay? When it says go and make disciples out of the nations, you need to know how to do that. Ora e bisa bo bai i hasi disipel di nashonnan, bo mester por sa kon pa hasi esei. Going out and inviting them is just part of the process. Sali bai invitá nan ta parti di e proseso. Even if they accept Jesus Christ, that is just the beginning. Asta si nan aseptá. Oh, mi ta wak, mi ta wak, mi ta wak. Mi ta wak, mi ta Fashion. Anyway, no, esei ta purá mi ainda pasá. Fashion left and right. Anyway. YouTube and Facebook. Ai, no, please. M'a lubidá bisa. Aha. Even hasta si nan aseptá Kristu mes, esei ta djis parti di e proseso, because the word says, make disciples out of the nations. Even if they accept Jesus, m'a ki bisa na ingles òf no, mi ta full bruha awor aki, m'a bruha full. Ok, e pida ku falta ta esun aki kaminda. Si nan aseptá Kristu mes, esei ta djis komienso. Ainda falta pa hiba nan na bira disipelnan. Dus on the job training is important. We need to practice these things. Dus un training na trabou ta hopi importante i nos mester prosesá esaki. Nos So mester what I'm hasi esaki. saying, GSCC, is let's participate. Dus loke mi ta bisa GSCC ta ban partisipá. Okay? Now, we have two persons that we want to bless this morning. Awor nos tin dos hende ku nos ke bendishoná awe mainta. We're going to start with ladies first. Nos ta bai kuminsá ku hende muhénan promé. And I'm going to ask Tanchi Ligia to come forward. I mi ta pidi Tanchi Ligia bin. Yes. Mi no sa unda ta, sabi, She's celebrating 10 years with OANSA. Give her a big, big applause. I'm asking also our director to come forward so we can honor her. Nos ta pidiendo por fabor bin dilanti pa asina nos por honr'é pasobra e tin 10 mi ke sa aña kaba no ta traha ku. To me, it feels like more, but anyway. Pa mi ta parse manera mas, pero They anyway. told me 10 years, so it's Ta 10 years. 10 aña, 10 Ah. aña ta 10 aña. Tanchi, oh. Ta tanchi, ta oma, ta tu cospe mucho nan. Aha, and she is seven, 75 aña? Nasi un falta na senso. Sa papai registrá corobes. 75 aña, Shona, nos tin trabou base. So she's getting a pin honoring her 10 years working with our children. Honrando su 10 añanan trahando ku muchanan i e mes ta mucha ainda. Aha. She looks very good. Very, very good. Esaki ta nos Listen. tanchi. She is 75 years old and pension is not even on the menu. Awor e tin 75 aña so. Anto penshun no ta riba menu p'e ainda. Okay? And with this, I want to ask for more volunteers to work with the children. We need more people. I We need pensa more ku leaders. Mi ke pidi boso pa mas lidernan bin yuda i traha ku muchanan, paso nos mester mas lidernan. I think we have a flyer for that. You see somebody, there's a child looking for you. Wak, wak e flyer einan. E mucha ta buska bo. That child Unda needs bo ta. somebody to lead them in the ways of the Lord. Nan mester hendenan pa yuda nan guia nan den kamindanan di Señor. Children cannot read books. Muchanan no por lesa buki. You are their books. Abo ta su buki. You are their epistle. Abo ta nan epístola. Your life teaches them, Boso bida ta siña nan. and what you say teaches them as well. I loke boso ta bisa tambe ta enseñá nan. So Tanchi has been doing that for 10 years. Dus Tanchi a bin ta hasi esaki. Pa 10 Okay, aña and we need kaba. more leaders. I nos mester mas liderazgo, Okay. mas lider pa yuda. Yes. So if you feel the burning in your heart to help with the children, please contact Sister Diana. Kiko a pasa, no, babay? Dus, Pwede mo na. Hello. Un laga nos den laman brutu aki na. Jesus. Mitzi, you should also dus be si here. bo tin, si Come, bo tin, come on. Batari, batami bi. si bo tin e kurason eigenlijk pa yuda ku muchanan, esaki ta dos lidernan ku bo tin ku atendé ku Yes. Bingi banda. Please. All right, so let's bless her. Dus ban bendishon'é When I ask God for more. pa nos pidi Dios pa mas hende. Amen. Amen. Na GSCC, nos no ta hasi un kos aki. No, nos ta sigui bai. In Sigui, GSCC sigui, we bai. don't do like this, but we go up. Amen. Can you stretch your arms over to her? Boso por stretch And you can stand if you can. I si boso por lanta para, Church. Esaki ta un famia i pa honra nos hendenan ta un kódigo haltu den iglesia aki. Father, we thank you for the life of Sister. Ligia nos ta bendishon'é. She is faithful to you E tabata semper fiel na bo, ta and fiel na bo. faithful in her commitment to serve you. I fiel tambe den su kompromiso pa sirbi bo. We thank you for these 10 years. Nos ta gradisido pa 10 aña. And we continue to thank you I nos ta sigui gradisido. for the years that you have for her left. Pa añanan mas ku bo tin p'e pa bai. Bless the children Bendishoná e muchanan. that are under her supervision. Ku ta bou di su supervishon. Let them never forget what they learned from Tanchi Ligia. Nun, laga nan nunka lubidá kiko nan a siña di Tanchi Ligia. We ask you for more, Nos ta pidi pa mas. more of your glory, Mas di bo more of gloria your riba power, dje. Mas di bo more poder of your den dje. fire, Mas di bo more kandela. anointing, Mas more unshon. life in abundance, Mas bida i bida den abundansia. in good health, Den bon in salú. wisdom. Den sabiduria. Father, in favor with you and with people. Tata den fabor ku bo i ku hende. And we thank you, Lord, I nos ta gradisido, in Señor. spiritual stature, Den statura in spiritual. Jesus' her life. Nos ta bendishon'é i nos ta yama bo. In Jesus' mighty name. Den nòmber poderoso di Amen Jesus. and amen. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. Danki, Tanchi. Surprise face. Surprise. Na surprise. Nos a surprise promé, pasó. Tin bia ta kue vak. E ta bai un vakantie 6 luna tin ora. Aprovechá ei. 3 dia, nada mas. Okay, I want to call our brother Bob also. Nos ke yama tambe nos ruman hòmber Bob, Señor Cornelius Angela. Señor Cornelius Angela Forever 21. No. Say the photo. 21 and a half. Anyway, our brother Bob, Nos ruman Bob. he introduced us to the curriculum of Celebrate Recovery. El a introdusí nos ku e curriculum di selebrá rekuperashon. He is an expert in that material. E ta un eksperto den material einan. I am still learning of the material. Ainda ami ta siñando e material einan. Not only does he know the material, the curriculum, but he lives it also. No solamente ku e konosé e curriculum, pero el a pasa den e bida ei, e konosé mihó ku ningun This is a man that God helped him survive three overdoses. Dios a yud'é pasa over di tres overdoses, dan e no ta kla ainda. Right? E di ku e bai bèk bai tras. Correct. This is a man that has worked in rehab centers. Un hòmber ku a traha den rehab center. He has a heart for the addicts, E tin un kurason pa adiktonan. any types of addiction. Kualke tipo di adikshon. He has a heart for that. E tin un kurason pa esei. So not too long ago, he said, Pastor, I want to start a group again. No muchu tempu pasá el a bisa mi pastor, mi ke kuminsá ku un grupo I bèk. always told him, you are like an apostle in this area. I m'a bis'é abo ta manera un apòstel den e área aki You na should be semper. training leaders, preparing people, and then Bo Aruba mester should be train lidernan, mapped prepará hende with nan. different Celebrate Recovery groups. I Aruba mester tin diferente grupo di Celebrate Recovery, selebrá rekuperashon. Enviar orea ta duru, pero mi ta sigui, mi ta Ah. perseverá. Sometimes the ear, the head, hot, but we continue, we'll continue. So this week he is starting a new group in YMCA San Nicolas. Dus el, awor aki, e ta bai kuminsá e siman aki, un grupo na YMCA San Nicolas. Okay, and because of age, Nadine, before I forget, we need to make a flyer for him. Ay, no. Ami si ta admití, no? Tiene ta admití. Anyway, so we want to bless him. Dus nos ke bendishon'é. Everything is ready to start. Tur kos ta kla pa kuminsá. So this week he's going to start on Thursdays, right? Dus e siman And ku the ta time kuminsá is? djaweps. 7 to 8:30. Shete, shete or di anochi pa 8 or i mei di anochi. Yes, okay? Na YMCA So San I'm going to Nicolas. ask you to stand again. Dus mi ta bai pidi Stretch your arms para over atrobe, estrecha our bo brother man Bob. atrobe, riba And, nos ruman Bob. Boso por saka boshi potrèt tambe aki na. Anke ta maos. Ey, bin bij, no? E ta pastora su primo. Iwa bon, si nan ta kue mi ku sla. Father, we thank you for our brother Bob. Tata, nos ta yama bo danki pa nos ruman Bob. For a time such as this, you have called him. Pa un tempu manera asina aki bo a yam'é. He has a heart E tin un kurason to do this ministry. pa hasi e ministerio aki. And he should have been gone long time ago, but you spared his life. E mester a bai hopi tempu pasá kaba, pero abo You a spared spar his su life for a vida. time such as Ba this. spar pa un tempu manera esaki. There are people out there that need to hear this truth, the truth of the gospel. Tin hendenan eifonan ku mester tende. Through Great recovery. So we bless him this morning and release him. Bendishon'é awe mainta i nos ta lòs e pa hasi That he trabou will aki. have good success. Ku e lo tin éksito That total. he will have your favor with Ku him. e lo tin bo fabor kuné. That you will be with him across Ku lo bo ta kuné all the along. process Den e proseso. of releasing the gospel. Pa, do, pa los Those e in the area of evangelio San Nicolas. Na esnan ku ta den área di San Nicolas. Cause that group to grow. Kousa ku e grupo aki lo krese. Let him have good success. Lag'é tin bon éksito. Not success like the world. No But éksito man kingdom mundo, success. pero éksito di reino. Where ashes are turned into beauty. Kaminda shinishinan ta wòrdu kambiá den Where beyesa. recovery can happen. Kaminda rekuperashon By pa your lugar. power of transformation. Dor di bo poder di transformashon. Father, let your anointing go before him. Tata, laga bo unshon Let your bai anointing be dilanti over dje. him. Lag'é ta riba dje. And let the anointing break the yoke of the enemy. I lag'é kibra e yugo di In enemigu. the name of Den Jesus. nòmber di Hesus. Give him each and every resource he needs. Dun'é kada rekurso ku e mester. So he can um, he can perform this ministry. Pa asina e por hasi e ministerio aki bira Glorifying éksito. your name. Den bo nòmber, Señor. In the name of Jesus. Den nòmber di Hesus. We all agree with this and we all bless him. Nos tur ta di And akuerdo release him to walk in this. In Jesus' mighty In name. nòmber poderoso di Hesus. Amen and amen. Amèn i amèn. Pabien i éksito. Pabien. Very good. God is good. Dios ta bon, amèn. So. Sister Miranda has a word of God. We want to Ruman Miranda tin un palabra di Dios, ku ku Dios ta dun'é pa e lòs nan nos sali. Amen. Don't want to limit the Holy Spirit in nothing. Mi no ke limitá Spiritu Santu den nada. And I hope you are flexible for that. I mi ta spera ku boso ta fleksibel pa esaki. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thus said the Spirit of the Lord unto his people today. Asina e palabra di Dios ta bisa awe. He that have an ear to hear, Esun ku tin un orea pa let him skucha. hear what the Spirit of the Lord say. Lag'é skucha loke Spiritu di Dios ta bisa. Spirit of the Lord is saying today, Spiritu di Dios ta bisa we awe. are running a race. Nos ta koriendo un karera. But this race Pero e karera akinan is not for the swiftest. no ta pa esnan ku ta It's for those who will endure. Yuda mi ku e palabra swiftness. Eh, débil, débil, bo por bisa asina. Pa esnan débil. We are running a race, Nos ta koriendo un karera and this race i e karera aki is not for the swiftest, e no ta pa esnan ku ta débil. but those who endure to the very end. Pero esnan ku ta eh, perdurá te na final. The Spirit of the Lord is saying this morning, Spiritu di Dios ta bisa awe mainta. there are some people here, Tin algun hende akinan. they are like they are confused, Nan ta manera nan ta konfundí. and they are walking in two opinion. I nan ta kana den dos opinion. But the Lord God is saying to you this morning, Pero Señor Dios ta bisa bo awe mainta. I am the Lord your God. Mi ta Señor bo Dios. I am your father. Mi ta bo tata. You didn't choose me, Bo no a kies mi. but I've chosen you. Pero ami a kies bo. And the time has come Anto e tempu a yega. when you have to know Kaminda bo mester sa. who God is, Ken Dios ta. who your God is, Ken bo Dios ta. and who are you serving. And who are your? Who are you Anto serving? ken bo ta sirbi? We cannot serve two masters Nos no por sirbi dos at the same time. Mesun tempu. You would love one Bo lo stima un and you hate the other. i lo bo odia otro. What the Spirit of the Lord is saying this morning, Pero Spiritu di Dios ta bisa awe mainta. they that know my name Esnan ku konosé mi nòmber shall do great and mighty things. lo hasi kosnan grandi i poderoso. But I say to you as a people, Loke mi ta bisa boso komo un pueblo, sanctify yourself. Santifiká boso mes. Sanctify yourself. Santifiká boso mes. Sanctify yourself. Santifiká boso And mes. then I will do great I ora ami lo hasi and mighty kosnan things grandi i poderoso among you. meimei di bosnan. You are my people, Bosnan ta mi pueblo and I am your God. i ami ta bosnan Dios. I've laid you, I've laid you all aside M'a pone bosnan un banda for this end time. apart pa e tempu final akinan. If you look unto me, Si bosnan pone bista riba mi, riba you would Señor, never go wrong nada nunka lo bai fout ku bosnan. because I am the way, Paso ami ta e kaminda, the truth, e and the bèrdat light. i e bida. My dear children, Mi yunan stimá, I've told you before mi a bisa boso promé that I have built my church ku mi a konstruí mi iglesia, and the gates of Hades anto e portanan di fièrnu shall not prevail. lo no prevalesé. This church E iglesia aki is the light to the nation, ta e lus na e nashonnan. but God Pero Dios is depending ta dependé on all of us. riba nos tur. And the Lord is saying to us this day, I Señor ta bisa awe mainta, My children, mi yunan, my children, mi yunan, my children, mi yunan. be rooted and grounded Sea plantá i arraigá in the word of truth. den e e bida e mundu di bèrdat. I've given you Mi a duna boso a man un hòmber after my own heart. ku ta I mi ta bisa boso awe, Don't, don't look on him, no wak riba dje, but look unto Jesus, pero wak riba Jesus. who is the author and the finisher of your E ta faith. e outor i esun ku a terminá boso Behold, fe. Ata, I am the Lord your God. mi ta Señor bo Dios. I would never Ami nunka leave you lo laga bo ni lo nor bandoná bo. forsake you. I would never leave you nor forsake you. I said it already. But there are those of you Pero tin eseinan, that tin need, hendenan, need to align yourself ku tin ku aliniá nan mes and to know i sa what is God's perfect will for you. kiko ta Dios su perfekto boluntat pa bosnan. I trust Mi ta konfia that those who have an ear to hear ku esnan ku tin un orea pa skucha, would hear nan lo skucha what the Spirit of the Lord say. loke e Spiritu di Dios ta bisa awe. If God is God, Si Dios ta Dios, serve Him, sirbié, worship Him ador'é in spirit and den in truth. spiritu i bèrdat. God is looking for one man Dios ta buskando un hende to stand in the gap pa para den kibrá and to declare, i deklará, Prepare ye the way of the Lord, prepará e kaminda di for the Señor. kingdom of God Paso e reino di Dios is at hand. ta serka. You are my people, Bosnan ta mi pueblo and I am your God. i mi ta boso Dios. If you love me, Si bo stima mi, keep my commandments. mantené mi mandamentunan. This is the word of the Lord to his people today. Esaki ta e palabra di Dios na su In pueblo. Jesus' name. Den nòmber di Jesus. Amen. Amèn i amèn. Amen. Amen. Come on, let's give God a big applause. Praise God. Um, despensa, tin un outo ku ta bisa Wally Shali riba dje, eh, si tin un hende aki den ku ta doño di e outo ei, e ta stroba un persona pa sali for di su kas. Ja, un outo ku ta bisa Wally Shali riba dje. E ta di un hende aki den nan? No, no ta di hende aki den nan. Okay. Bo tin ku bisa ku no ta di hende aki den nan. Wak si tin hende online. Òf patras, eh, check patras. No. Check esnan ku ta tras patras. Okay. All right. Let's start this word Ban kuminsá ku e palabra. so we can finish on time. Pa nos por kaba na tempu. Are you ready for the word of God this morning? Boso ta kla pa e palabra di Dios awe mainta? I'm not convinced. Are you ready? Mi no ta konvensí. All Boso ta right. kla p'e? Last week we started the series Go and Be Reconciled. Siman pasá nos a kuminsá e serie di Bai i Sea Rekonsiliá. And then today we will continue with part two of the series. I awe nos lo kontinuá ku parti 2 di e serie. And part two has to do with the path to healing, deliverance, and restoration. I parti 2 tin ke ber ku e kaminda pa sanashon, del, eh, liberashon i restourashon. Amen? Amen? So I'm going to ask you to stand with me so we can read three verses Mi ta together. pidi boso lanta para ku mi pa nos asina ei duna reverensia na e palabra, nos ta bai lesa tres versíkulo. I'm happy to see our brother Alberto Nicholson. He's here. Mi ta Welcome. kontentu God di wak bless nos you. ruman Nicholson e ta akinan. And Dios this is, bendishoná this bo. is the word of the Lord for you. What the Lord started in you, which is a good work, He will complete it. So Esaki ta e palabra keep di Dios. trusting in Him. Loke ku El a kuminsá den bo, E lo termin'é. Don't Asina ta, dismay. Keda konfia den Keep dje pushing forward. I no desmayá, sigui pusha bai dilanti. Hallelujah. 2 Corinthians 5:18 says, Dos out of the Korintionan 5, NIV 18. version, Ta bisa asina aki. all this is from God who reconciled us to himself through Christ and gave us, you and I, gave us by the power of the Holy Ghost, the ministry of reconciliation. Awor tur e kosnan aki ta bini di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristo i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon. So because we are connected to Christ, Dus pasobra ku nos ta konektá na Kristo, we are reconciled to God. nos ta rekonsiliá ku Dios. That relationship is restored. E resola, e relashon ei a wòrdu restourá. And it is a perfect relationship. I e ta un relashon perfekto. Do you understand what I'm saying? Boso ta komprondé loke mi ta bisa? And because of that, Anto pa motibu di esaki, you now possess awor bo ta poseé that which reconciled you to God. e loke ku a rekonsiliá bo na Dios. We possess a ministry Nos ta poseé un ministerio that di does nos. not seek to separate, but seeks to unite. Ku no ta buska pa separá, pero ta buska pa uni. Amen? Amèn? So, by the power of the Holy Ghost, Dus pa medio di e poder di Spiritu we are Santu, children of God. nos ta yunan di Dios. But by that same Holy Ghost, Dus dor di e mesun Spiritu Santu, God nanan, expects from us Dios ta spera di nos to walk in reconciliation. pa kana den rekonsiliashon. We have that. It's a possession that we have. Nos tin esei, ta algu ku nos ta poseé. Colossians 3:13. Kolosensenan 3, 3:13. 13. 3, 13. Make allowance for each other's faults. Forgive anyone who offends you. Remember the Lord forgave you, so you, so you must forgive others. I boso soportá otro i pordoná otro si un di boso tin un keho kontra un, un òf otro. Meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe mester hasi. If I'm going to reconcile Si mi ta bai rekonsiliá myself with someone, mi mes ku un hende, it has to do, it needs to be by the way of the Lord. e mester ta manera Señor ta bisa ku I mester wòrdu cannot hasi. forgive, I cannot reconcile on my opinion. Mi no por, por um, pordoná òf rekonsiliá na e manera ku ami ta kere ku Or mester ta. based on the novela you saw 20 years ago, Òf basá riba e novela ku bo a wak 20 aña pasá. or what Oprah Winfield has to say, Òf loke Oprah Winfield tin ku bisa. or even Dr. Phil. Òf Dr. Phil. No, you have No. to follow Jesus Christ. Bo tin ku sigui Hesukristu. He forgave you something that was unforgivable. El a pordoná bo algu ku tabata imperdonabel. We deserve to die. Nos meresé morto. But here we are by His grace and by faith, we are saved. Pero ata, ata nos akinan, pa medio di su grasia, nos ta salbá. And because you receive that, I pa motibu ku bo a risibí esaki, He says, Go and forgive others like I forgave el a you. bisa bai i pordoná otronan manera ami a pordoná bo. Amen. Amèn? Philippians 4 8. Filipensenan 4, 8. Glory to God. Gloria na Dios. Philippians 4 8. Filipensenan 4, 8. Now, dear brothers and sisters, one final thing. He's going to give you a command right here. Aki e ta bai duna bo un, un mandamentu, un And komando. notice that this command is an act of your will. I wak ku e mandame, e komando aki ku e ta duna bo, e mandamentu aki ku e ta duna bo ta un akto di bo boluntat. It says there, fix your thoughts. Right? So he says to you, stop thinking on the negative, stop gossiping against the one that offended you, stop allowing the, the anger to populate your heart. And now I, I want you to stop that, and now I want you to I need you to do this. Fix your thoughts, right? Fix your thoughts on what is true, honorable, right, pure, lovely, and admirable. Think about these things, things that are excellent and worthy of praise. E ta bisa boso pa boso okupá boso mente, òf dirigí boso mente, i riba kiko. Ta bisa finalmente rumannan, tur loke ta berdadero, tur loke ta onorabel, tur loke ta husto, tur loke ta puru, tur loke ta bunita, tur loke ta di bon fama, si tin algun birtut i si tin algu digno di alabansa, laga esakinan okupá boso mente. Amen. Amen. The Bible says you are what you think. Beibel ta bisa bo ta loke bo ta pensa. And that's why God says make sure that your thinking is right. Ta p'esei Dios ta bisa wak pa bo pensamentu, loke bo ta pensa ta Because you korekto. are what you think. Pasobra bo ta loke bo ta pensa. I am not gossip. Ami no ta un hende manera I am not hasidó redo. bitter. Ami no ta amargá. I am not vengeance. Ami no ta un hende ku ta tuma I vengansa. am not angry. Ami no ta un hende rabiá. I am the things that God wants me to be. Mi ta e kosnan ku Dios kier pa mi ta. He wants me to have thoughts that are pure, true, honorable, right, pure, lovely, things that will glorify His name. E ke pa ami tin e kosnan aki, loke ta berdadero, loke ta honorabel, loke ta husto, loke ta puro, loke ta bunita, loke ta bon, di bon fama. E kier pa mi ta kosnan ku ta honr'é. Father, we thank you for your word. Tata, nos ta yama bo danki pa We bo thank you for palabra. this series. Nos ta yama bo danki pa e Help serie us on aki. this journey. Yuda nos riba e jornada aki. So, so we all can make a decision Pa nos tur por tuma un desishon. to not walk around with a double mind, Pa no kana rònt ku doble mente. but to choose life Pero pa eskohé bida. instead of every form of death. En bes di kalke forma di morto. Holy Spirit, help us. Spiritu Santu yuda nos. Convince us Konvensé nos. that the ways of the Lord are better. Ku e kamindanan di Dios ta mihó. They are eternal. Nan ta eterno. And they takes us to a good place. I nan ta hiba nos na un bon In lugá. Jesus' mighty Den name. e nòmber poderoso di Bless Hesus. your awesome people this morning also. Bendishoná bo pueblo Both present and online. In ku ta Jesus' name. presente aki den nan i esnan online tambe ku ta precioso Amen and di bo. amen. You may Den be e nomber seated. di Jesus. Amen y amen. Boso por tuma asiento. So last week, Dus siman pasá, we learned that forgiveness is the door. nos a siña ku pordon ta e porta. It's an act of the will. E ta un akto di boluntat. It's a free gift. E ta un regalo. And it is the way God forgives us. I ta e forma ku Dios ta pordoná nos. But forgiveness is not the end. Pero pordon no ta e final. It is the beginning. E ta e komienso. Just because we forgave Djis paso nos a pordoná, does not mean that we are instantly healed, no kier men ku instantáneamente nos a keda kla. that we are free from pain. Ku nos ta liber di doló. So just because we forgave No pasobra ku nos a pordoná, does not mean that we are instantly healed, ke men ku nos ta instantáneamente free saná. from pain, Nos ta liber di, di, di doló. or trust is completely restored. No. Òf konfiansa a wòrdu kompletamente restourá bèk entre nos. If we are honest, Si nos ta honesto, memories will come back. memorianan ta bini bèk. Old wounds will resurface. Nos tin Heridanan heridanan bieu bieu ta ku ta lanta bèk. lanta bèk. Thoughts, they will creep in again Pensamentonan ku ta drenta atrobe. and they will still hurt our relationship with God and with others. I ainda nan lo no hasi nos relashon ku Dios i otronan doló. That's why we must not stop at forgiveness. Pordon. Jesus did not say go and forgive. No. Jesus no a bisa bai i bai pordoná. Jesus said, Go and reconcile. Go and be reconciled. Jesus a manda nos bai i rekonsiliá. Anybody here? Tin hende aki den? This writer writes the following. E eskritor aki ta skibi esaki. Reconciliation Rekonsiliashon involves a process ta envolvé un proseso. where a change in attitude happens. Kaminda un kambio den aktitut ta sosodé. And it leads to a change Anto e ta hiba bo na un kambio in the relationship. den e relashon. So my change in my attitude Dus mi kambio den mi aktitut takes me to a place where the relationship is changed. ta hiba mi na un lugá kaminda e relashon ta wòrdu kambiá. What kind of change? Ki tipo di kambio? It replaces hostility and separation E ta remplasá hostilidat i separashon with peace and with friendship. ku pas i ku amistat. Amen? Amen? And I hope you guys really listen because Mi ta spera boso ta skuchando a lot of berdaderamente. people are stuck at forgiveness. Paso hopi hende ta pegá den m'a pordoná kaba. But then Jesus didn't say go and forgive. He said go and be reconciled. So you have more to do. Dus Jesus no a bisa djis bai i pordoná, el a bisa bai i rekonsiliá. Ke men despues di pordon ainda nos tin mas pa hasi. Forgiveness is not enough. Pordon so no ta sufisiente. That relationship has to be restored. E relashon ei mester wòrdu restorá. And I don't mean that you have to be super friends again, but it has to be restored. Mi no ke men ku boso mester ta super amigo di nobo, pero e mester wòrdu restorá. Amen? Amen? Silencio. This was Jesus' vision for his people. Esaki tabata vishon di Hesus pa su pueblo. That every conflict that we encounter Ku kada konflikto ku nos enkontrá, will not separate us, lo no separá nos, but through himself, dor di e mes, we could be reconciled. nos por a wòrdu rekonsiliá. So reconciliation is a process, Dus rekonsiliashon ta un proseso. which forgiveness is just one part of it. Kaminda pordon ta djis un parti di dje. Forgiveness is important though. Pordon ta hopi importante si. It clears the record. E ta aklariá tur kos entre Amen. nos. Ya? Listen, last Friday when we had the Lord's Supper, Djabièrnè pasá, ora nos tabatin Santa Sena, we saw Philippians 2. nos a wak Filipensenan 2. Through the power of the Holy Ghost, Dor di e poder di Spiritu Santu, Jesus cleared our record that was against us by the enemy. Jesus a aklariá tur nos rèkòrt ku nos tabatin di kontra enemigu. Amen? Amen? We were Di God's enemigu pa nos. enemies. Nos tabata enemigunan di Dios. But he cleared our record. Pero el a, a, el a klaria tur nos rèkòrt. El a limpia nos record. How did he do that? By forgiving us. Kon el a hasi esaki dor di pordoná nos. So if I'm going to imitate him in forgiveness, I need to clear the record of my offender. Dus si ami ta bai imitá Dios den mi mi forma di pordoná, e ora ei ami tin ku kaba ku tur loke mi tin den memoria òf òf den den rèkòrt den un, komo ta bisa rèkòrt na papiamentu awor? Tur loke mi tin kontra di mi ofensor, mi tin ku limpi'é, pasobra esei Hesus a hasi pa mi. Amèn. Boso ta komprendé kos ei? Esei ta e pordon di Dios. That's the forgiveness of God. Anto e difísil ta ku el a hasié pa bo, dus bon bo bisa mi ta bai dun'é. The difficult part is he Pinta did it for bai hasié. you. So you cannot say I'm, I'm not Pasobra going to bo a do it. lubidá kiko el a hasi pa bo. Because then you forgive, you forgot what he did for you. So I do understand that divorce can be harsh. Dus mi ta komprondé ku I divorsio do por ta algo understand that when you, duru. you, you lose a loved one through somebody's fault or mistake can be hard. Mi ta komprondé tambe si bo a pèrdè un ser kerí dor di un hende su falta òf su eror, e ta duru pa bo pordoná. Or maybe they destroyed your whole destiny Òf por ta nan a destruí henter bo destino by just evil acts. dor di aktonan ku ta malu, dañino. I can mention many things that are horrible, terrible. Mi por bisa hopi kos ku ta horibel, teribel. But that does not mean to say that I'm not going to forgive in a less way that I received. Esei no ke men ku mi ta bai pordoná den un forma ménos di loke ami a risibí. pordon di Dios. And God's not going to ask you to do something just to punish you. No. Dios no ta bai pidi bo pa bo hasi algu djis pa pone bo riba straf. Reconciliation Rekonsiliashon is important to understand. ta importante pa komprondé. But forgiveness is just one part of it. Pero pordoná ta djis un parti So again, di dje. forgiveness clears the record. Dus un bia mas, pordon ta limpia tur kos ku bo tabata tin riba bo rèkòrt di Reconciliation dje. rebuilds the relationship. I rekonsiliashon ta konstruí relashon bèk. Forgiveness tears down the wall. Pordon ta baha e murayanan abou. Reconciliation builds the bridge. Rekonsiliashon ta konstruí e puente. Trust takes time. Pa bo tin konfiansa bèk ta tuma tempu. Wounds take time to heal. Yaganan òf heridanan ta tuma tempu pa sana. But when our attitudes change, Pero ora nos aktitut kambia, our relationships can change. Nos relashon tambe por kambia e ora. Amen? Amen. So how can my attitude change? Awor kon mi aktitut por kambia? By reading and knowing the Word of God, and not only reading and knowing, but also doing it. Dor di lesa i konosé, i no solamente dor di lesa i konosé e Palabra di Dios, pero dor di hasi e Palabra di Dios, pon'é den hasié, Amen? den The, práktika. the first thing E promé kos that helps me change in my attitude ku ta yuda mi kambia den mi aktitut is that I need to understand forgiveness. ta ku mi tin ku komprondé kiko pordon ta. The Bible says, Forgive as God forgave you. Beibel ta bisa pordoná manera Dios a pordoná bo. His forgiveness is free. Su pordon ta liber pa nos. If it, if, if it got to you free, then you need to continue giving it free. Si bo a hañ'é por nada, anto ta por nada bo tin ku sigui dun'é tambe. I cannot put unrealistic expectations for my offender. Mi no por pone eh, re, um, loke mi ta spera. Kondishonnan irealístiko pa pordon kontra di mi ofensor. Kaminda ami a ofendé Dios ku mi piká, anto el a dis duna mi pordon liber. Amen. Do you understand that? Bo ta komprendé esei? His forgiveness, you cannot deserve it. It is undeserved. Bo, su pordon, nos no por meresé e pordon ei. E ta un pordon inmeresibel. And it is, His forgiveness is complete. It is not halfway through uh, forgiveness. It is a complete forgiveness. I su pordon ta kompleto, e n' ta mitá mitá. You know, some people say, well, you know, I forgive you, but I will not forget. Bo sa tin hende ta bisa, m'a, m'a pordoná bo, pero mi n' ta lubidá. I forgive you, but you will never do this again. M'a pordoná bo, pero mas nunka bo n' ta logra un chèns pa hasi esaki ku mi And you trobe. say that to your child. You say that to your child or you say that to your husband or wife. Bo ta bisa esei na bo yu òf na bo kasá. That's unreasonable. Esei ta irasonabel. We will continue failing. Pasobra nos ta bai sigui faya otro. You saw Erika Kirk. Let's look at it again. Bo sa wak Erika Kirk? Laga nos wak e blachi, e slide. She did exactly what the word says. I forgive this young man. I forgive him. El a hasi eksaktamente loke Dios a bisa. El a bisa, Mi ta pordoná e mucha hòmber yòn aki. Was it after a year? E tabata despues di un aña? No. No. It was right away. E tabata di bia. Is she healed? E ta saná? No, she's not healed. No, e no ta saná. She is still under pain. Ainda ta bou di doló. But she understood God's forgiveness. Pero el a komprondé pordon di Dios. Forgiving is not forgetting. Pordoná no ta lubidá. Forgiving is not excusing. Pordoná no ta ekskusá. Forgiving is an act of your will. Pordon ta un akto di bo boluntat. We saw it last week. As far as the east is from the west, God forgave us. Nos a wak e siman pasá, mesun leu ku este ta di oeste, Dios ta pordoná nos. He made an act of his will to forgive us. El a hasi un akto di su boluntat pa pordoná And nos. then he says, Forgive like I forgave you. Anto e ta bisa pordoná, manera mi ta pordoná So this bo. lady had a lot of courage. E muhé aki tabatin hopi kurashi. To stand for Christ. Pa para pa Kristu. She didn't stand for her own righteousness. E no a para pa su propio She hustisia. stood for the righteousness of Christ. El a para pa e hustisia di Dios. And in front of everybody around the world. Anto dilanti tur hende rònt di mundu. God used them. Dios a usa nan. To show his forgiveness. Pa mustra su pordon. And people are still fiberglassed by that. I ainda tin hende a keda asombrá dor di esaki. But people need to know the forgiveness of God. Pero hende tin ku konosé People need to pordon di Dios. understand this is how God forgives. Hende tin ku Through his son komprondé Jesus Christ. Asina Jesucri-, asina Dios a pordoná atraves di su Yu Jesucristo. So when you tell God, use me as you will. Ora bo bisa Dios e ora ei, usa mi Be manera bo watch, ke. watch out for what you ask. Bo tin ku tene kuidou ku loke bo ta bis'é. Use me as you please. Usa mi Be manera bo careful ke. with what you ask. Tene kuidou ku loke bo ta pidi. It pleased him to use this family like that. El a agrad'é pa usa e famia aki asina. Is God cruel? No. Dios ta kruel? No. He is still the same loving God. Ainda ta e mesun Dios amoroso. He needed the world to understand his love and his forgiveness. E tatin mester pa e mundu komprondé su amor i su pordon. And she found a vessel. He found a vessel. I el a haya un vasija. And we need to pray for her. I nos tin ku ora p'e. Because this was a bold stand. Pasobra esaki tabata un pará pa Dios hopi hopi franko, hopi Right? difísil, duru. And God's forgiveness is based on four promises when you receive it. I Dios su pordon ta basá riba kuater promesanan ora ku bo risibié. All right? So God says, I forgive Frank. Dios ta bisa, Ami a pordoná Frank. Which means what? Ku ke men kiko? I'm just recapping last week. Mi ta djis papia loke nos a hasi siman pasá. As God, I will not dwell on what you did. Komo Dios, mi no ta bai keda drai rònt riba loke bo a hasi. I will not bring up what you did again and again and use it against you. Mi no ta bai trese lokual abo a hasi manera geschiedenis. Kada bes mi ta tres'é dilanti trobe i us'é kontra bo. I used to be a womanizer. Mi tabata un The mujeriego. moment God forgave me for that, I never heard of it again. Den e momento ku Dios a pordoná mi, mi nunka mas a tende di dje. Danki pa e mitar aplauso, no? Ai, no. No pa mi, pa Jesus. Esaki ta su pordon. I will not talk to others about it. Lo mi no bai papia ku otro di dje. Mehor dicho, hasi redu di dje. A mira Dios kaba papia ku luna. B'a tende ki Frank Daal a hasi? I, i, I saw i. God already speaking to the moon. Did you hear what Frank Daal did? Asina duru ku solo a tende. So loud that the sun heard him. Are you here? Bo t'ei? Stand between us. It's over. Lo mi no laga loke b'a hasi ku mi para entre nos relashon. El a kaba, el a kaba. This is the free gift we received. Esaki ta e regalo di pordon ku nos a You risibí. cannot pay for this, you cannot earn Bon this. You, por paga p'e, bon it's bo just meresé. grace. E ta djis grasia di Dios. So God did this for me. Dus Dios a hasi esaki pa mi. And he says, do this with those who offend you. Anto e ta bisa mi, bai hasi esaki ku esnan ku ofendé bo. So Jackie now comes to Frank after he messed up everything. Awor I, Jack- Jackie, forgive Frank, and I will not dwell on what happened. I will not bring up what happened again and again and use it again, use it against them. I will not talk to others about what Frank did. I will not let what he did stand between us. That's how she forgave me. Right? Awor, right? awor papia mas i of keda drai rond di loke riba loke ka pasa, mi no lo trese dilanti mas kontra bo, lo mi no bai konta otro di dje sí. Esei sí, pasobra mi ta us'é pa testimonio. Oh, that's other, that's something Okay. else. I will, eh, mi no lo ke lag'é para bi entre nos komo un problema. Kiko Did mas? you see that? Esei ta e pordon ku mi a risibí di Jackie. This is how we do it. Asina nos ta hasié. This is on Facebook, by the way, if you Esaki need ta it. riba Facebook si bo mester dje. So I have to understand forgiveness. Dus mi One. tin ku komprondé kiko ta pordoná. Secondly, I have to assess my own contribution into the situation. I ami tin ku trese mi propio kontribushon den e situashon. By the way, last week we saw who goes first when something happens. Siman pasá tambe nos a wak kaba ken ta bai por pidi pordon promé ora algu So pasa. let me do a final exam. Who goes first when there is a conflict? Laga mi hasi eksamen final. Ken ta bai promé ora tin un konflikto? You have the offender and the offendee. Bo tin esun ku a hasi daño i esun ku a wòrdu hasi daño na Who dje. goes first? Kua ta bai promé? Both have to run to each other. Tur dos tin ku kore bai na otro. You know why? Bo sa dikon? Both, if they don't correct things, it affects their worship. Paso tur dos, si nan no korigí e kos, e ta bai afektá nan adorashon ku Dios. And you will not receive God's forgiveness. I lo bo no risibí pordon di Dios. And my relationship with God I mi relashon ku Dios is more important than any offense. ta mas importante ku kalke ofensa. So the moment somebody offends me or I offend, we start running towards each other. Desde e momento ku nos ofendé otro, nos tin ku kore bai na otro. Amen. We meet each other halfway. Nos ta topa otro meimei kaminda. Some people wait for 30 years, waiting for the wrong party to come to the right party. Tin hendenan ta warda trinta aña pa warda esun ku a hasi e daño bin na esun ku el a hasi e daño kuné. Keep waiting because sometimes they didn't even know that they offended you. Paso tin bia nan no ni sa ku nan a ofendé bo. Esei ta e bèrdat. So start running. Dus kuminsá kore. Because you're doing it for Jesus. Pasobra bo ta hasié pa Hesus. And you don't want your heart to go backwards. I abo no ke pa bo kurason bai atras. You want your heart to please Jesus. Bo ke bo kurason agradá Dios. You want to be thinking about what's pure, what's moral, what's right, what's Bo ke glorifying pensa God. Riba loke ta puro, loke ta bon, loke ta glorifiká Dios, loke ta moral. And when I come to worship Him in the house of God, I ora mi bin pa ador'é den kas di Dios, I want to worship Him. Mi ke ador'é. I don't want to hear something like, leave your gift here. I don't want your worship. Go and make that thing right. Then you can. Regalo ki nan bai drecha e kuenta, anto djei otro siman bin bek. Mi no ke tende esei. Right? Berdad? So assess my own contribution. Dus ami tin ku buska wak kiko ta mi propio kontribushon. In any conflict, let's look at Matthew 7 5. Den kalke konflikto, ban wak Mateo shete sinku. Wow. Kiko ta bisa? This is Jesus, huh? Esaki ta mi, esaki ta Jesus ta papia. Hypocrite. Get rid of the log in your own eye, then you will see well enough to deal with the speck in your Amen. friend's eyes. Amen. Abo hipócrita. Saca promé balki for di bo mesun wowo i e ora ei lo bo mira bon kla pa saca e stof for di wowo di bo ruman. Okay? Sometimes when we think we are right, Tin bia ora nos ta pensa ku nos tin rason, we, be, we get blind. Nos ta bira siegu. And we stop thinking. We, Anto nos ta kuminsá pensa. About all the, our contribution to the problem. Riba nos kontribushon den e problema. Yes, we are so fixed on reaction, but we never stand still at provocation. Nos ta asina gefix riba e reakshon, pero nos nunka ta para keto na, hey, ki m'a hasi pa proboká e relashon einan asina ei? God says you're E looking reakshon. for a speck in your offender, but you have a biga ocho pa seis den bo dos wowonan. Ai no, Dios ta bisa bo ta buska e stof den e wowo di bo e o esun ku a ofendé bo, pero bo no ta para wak e balki di ocho pa seis ku tin den bo wowo. You see, by the time I get this knowledge, my heart starts to back off. Bo ta wak pa ora ku mi haya e konan aki, mi kurason ta kuminsá mane e e You bai start to atras. calm down. Pasobra bo ta kuminsá kalma. Because you love Jesus and you don't want your Paso relationship with bo ta Jesus to be hurt. stima Jesus i bo no ke pa bo relashon ku Jesus daña. You were first fast and furious, now you're slower. Promé And still bo tabata furious. promé bo tabata fast and furious i awor bo ta slow. Hopefully the furious part gets less too. Mi ta spera ku e parti di furioso lo baha mas. And by the time you reach your offender. I pa ora ku bo risibí bo, bo yega na bo ofensor. You know, I had plans to kill you, but I'm here to hug you. That's what happened with me. Bo sa, mi ta tin plan pa mata bo, pero m'a yega akinan i Dios a kalma mi. Amen. Danki na Señor. Si no- Change in attitude. Kambionan den aktitut. One, understand forgiveness. Two, assess your own contribution first. Un, komprondé pordon i dos, wak promé kiko abo a hasi tambe. Third, recognize God's purposes over everything. Di tres, purba komprondé e propósito di Dios ariba tur kos. No pone bo bista riba loke a pasa, purba buska kiko Dios ke men ku esaki. Last Wednesday, we saw that a conflict can be used by God to glorify Himself, to serve others, and to grow to be like Christ. Siman pasá nos a wak ku un konflikto por sirbi pa glorifiká Dios i pa yuda otronan asina e ta wòrdu I tambe glorifiká. krese bira manera Jesus. I tambe krese bira manera And this happened in the life of Joseph. I esaki a pasa den bida di Joseph, di José. Before he met his brothers again, Promé ku el a topa su rumannan atrobe. God allowed him to see his purposes over the offense. Dios a permitié wak su propósito riba tur e ofensanan ku nan a hasi And kuné. he said it with his own mouth. Anto el a bis'é ku su propio boka. Look at Genesis 50, verse 20. Wak Génesis 50, 50, 20. 20. This is Joseph standing in front of his brothers. Esaki ta José pará dilanti su rumannan. If you know the story, they tried to kill him. Si bo konosé e storia They were di José, jealous of him. nan a purba mat'é, pasobra nan tabata yalurs di dje. Then they said, No, we're not going to kill him. Let's sell him. Anto nan a bisa, no, nos no ta bai mat'é. Ban djis bend'é. And these were his brothers. Anto esaki tabata su propio rumannan. Imagine your brother or your sister trying to kill you, and then they change their minds. Oh, let's sell them. Imaginá Let, bo ruman let's hòmber, sell ruman muhé him ku a to mata bo, Curacao. despues Let's sell him to Bonaire. E ta kambia di mente, e ta bisa, no, ban bend'é pa nan us'é ya banda banda di Kòrsou ku Boneiru ya. Eh, That's true story. Esei ta historia And you'll berdadero. understand it better when I put you in that situation. Anto Put bo ta bai us in that komprondé situation. mihó ora bo ta pasa den e situashonnan. So finally, he was able to confront them. Dus awor e por a para dilanti nan i konfrontá He nan. was now a powerful man in Egypt. Awor e tabata un hòmber hopi poderoso na Egipto. He had a signet ring. E tabatin E tabata renchi. tin e renchi di su poder ku e tabata tin ku He had authority, he had power, he had influence. E tabatin outoridat, poder i He influensia. could have had his vengeance easily. E por a venga fásilmente. Right? But he didn't do that. Pero e no a hasi esei. This is what he said to them. Anto esaki el a This bisa was the nan. first encounter. Esaki tabata e promé enkuentro ku su rumannan bèk. You intended to harm me, but God intended it all for good. He brought me to this position so I could save the lives Of of many. many people. Amen. Do I you pa see loke that? ta boso, boso a plania maldat kontra mi, ma Dios a plani'é pa bon. Pa laga tur kos sosodé manera resultá awe, pa preservá bida di hopi hende. This is where the Apostle Paul got it from. Akinan Apòstel Pablo Romans 8:28. Romanos 8:28. For those who love God, Pa esnan ku ta stima Dios, for those who are called according to his purpose, pa esnan ku ta yamá konforme su propósito, he works it all for good. Tur kos lo obra pa bon. And Joseph, in the midst of his offense, I José, meimei di su ofensa, offense that came to him by his own brothers, his own blood. Ofensa ku a alkans'é dor di su propio rumannan, su propio But sanger. because he loved God Pero pa motibu ku e tabata stima Dios, more than his brothers, mas ku e tabata stima su More than anything. rumannan mes, mas ku he tur kos, was able to spiritually see God's purposes in all of e tabata this. por a spiritualmente wak e propósito di Dios den nan bida. So when something happens to us, Dus ora algu pasa ku nos, understand forgiveness, komprondé pordon. assess my own contribution. Wak kiko ami mes a kontribuí na dje pa yega einan. And what is God's purpose with this? I kiko ta e propósito di I Dios don't ku tur loke understand. a pasa, mi no ta komprondé. How can something so terrible happen to me? Kon algu asina teribel por pasa ku mi? Don't look at the person. No wak e persona. Lift your eyes on Jesus. Hisa bo ma- Lord wowo na riba Jesus, I Jesus. don't understand. Señor Jesus, mi no ta komprondé loke ta pasando. They sold me. Nan a bende mi. Before that, they wanted to kill me. Promé ku esei nan My ker a own mata flesh and mi. blood. Mi mesun sanger. Mi Karni hende sanger. nan. Mi, my people. Why? Dikon. Jesus said, Go and be reconciled. Jesus di bai i wòrdu rekonsiliá. And situations like that, Anto situashonnan asina, you have to do these things. bo tin ku hasi e kosnan akí. Then the other thing is this, the fourth thing. E otro kos ta esaki, di kuater kos. When God says go and be reconciled, which includes forgiveness, Ora Dios bisa bai i rekonsiliá ku ta inkluí pordon. He's making a demand on the Spirit of God on the inside of you. E ta hasiendo un demanda riba e Spiritu di Dios ku ta den bo. He knows that you cannot forgive like Pasobra He e sa forgave ku you. abo no por pordoná manera E a pordoná bo. If that was possible, Si esei tabata He posibel, would have never sacrificed His own son at the cross. hamas lo el a sakrifiká su propio yu He di would have krus. just sent a letter down saying, You guys do it yourself. E lo a djis manda e karta bisa e Here are the boso hasi boso instructions. mes. Ata e instrukshonnan aki. He's, but no, he said, It's impossible. We El a bisa, cannot ta imposibel, nos no forgive por. like He forgave. Nos no por pordoná manera E a So when, pordoná. he, when He's asking you to do anything Dus in His name, ora ku E ta pidi bo hasi kalke un kos, tur kos den su nòmber, He is banking on the Spirit of God in that temple of yours. E ta bezig ta spera ku e spiritu ku ta den bo di dje ta hasi You will esei. allow room for the Spirit of God on the inside to act, to work. Ku abo lo permití espasio den e spiritu di Dios den bo bida Huh? pa e spiritu por So, obra traha. so I, am, I suffer from lack of forgiveness. Mi And I'm ta sitting in life just waiting. Mi ta sufri di falta di pordon i mi ta sintá den bida ta warda. And then God says, Go and be reconciled. Anto Dios ta bisa, Bai i wòrdu rekonsiliá. So the Holy Spirit is now next to me. Awor e Spiritu Santu ta bani mi. And he looks at me. Anto e ta wak mi. I'm not standing. Mi no ta pará. And I cannot walk. I mi no por kana. And he says, You have to stand up. Anto e ta bisa mi, Bo tin ku lanta I'm para. going to show you how to do it. Mi ta bai mustra bo kon pa I'm going to hasié. teach you how to forgive like God forgave Mi you. ta bai siña bo kon pa pordoná He manera will Dios a pick pordoná you bo. up. E lo lanta bo. And he will take you. I e lo He hiba will bo. lead you. E lo He will alkansá show bo. you. E lo mustra You bo. don't have the strength. Abo no tin You forsa. don't know. Abo no sa. But he is the one alongside of you. Pero e ta esun ku ta Leading bani bo. you. E ta guia bo. Guiding you. E ta guia bo. Nurturing you. E ta nutri bo. Counseling you. E ta konsehá bo. Empowering you. E ta empoderá bo. Leading you. Guia bo. Anointing you. Ungiendo bo. Teaching you. Enseñando bo. Everything you. Tur kos den bo. Until you are free and free indeed. Te ora bo ta liber i liber di bèrdat. Hallelujah. So what's the fruit of the Spirit? Dus kiko ta e fruta di e Spiritu? Look at Galatians 5, 22 and 23. Wak Galatasnan 5, 22 i 23. The Holy Spirit that lives in me, I am the temple of the Holy Ghost. He produces this kind of fruit in my life. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Ma fruta di e Spiritu ta amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat i fieldat. E ta 23. produsié den mi. Gentleness and this one, self-control. Masedumbre i vooral esaki, dominio propio. Sometimes Kontra you want kosnan to asina say no tin. something, but self-control Tin blocks you. Tin bia bo ke bisa algu, pero kontrol propio ta sera bo Sometimes you boka. want to post something, Tin bia bo ke post algu, but the Holy Spirit says self-control. pero e Spiritu Santu ta Don't post nothing. E Spiritu Santu ta bisa bo do Wait on the Lord. dominá bo tenglanan. Warda Hey, riba Señor. I will show you a better way. Warda i lo mi mustra bo un mihó manera. Amen. A change in attitude Un kambio den aktitut will produce a change in relationships. lo produsí un kambio den relashon. What was hostile, Loke tabata hostil, what was divided, loke tabata separá, through a change in my attitude, dor di un kambio den aktitut, takes me to a place of friendship and peace. El a hiba mi na un lugá di amistat i pas. And all I have to do is understand forgiveness. I tur loke mi tin ku hasi ta komprondé pordon. Is to assess my own contribution in the situation. Ta pa wak kiko mi kontribushon ta ta den Is to situashon. recognize the purposes of God into all of this. Ta pa rekonosé propósito di Dios den tur esaki. And it's not by might, it's not by power, it's by whom? The I Holy no ta Ghost pa that lives in medio me. di poder ni Hallelujah. forsa. E ta pa medio di e Spiritu Santu ku ta biba den mi. You have to think of two people Bo tin separated by a great canyon. Bo tin ku pensa riba dos hende ku ta wòrdu separá dor di un um, um, Un valle un hopi valle grandi. grandi. So a canyon is really two hills. a hill that has been separated by a bomb or something. Anyway, there's a big separation, a Un big vaye ta, por ehempel, dos seru grandi No, ku un a wòrdu seru ku a wòrdu habrí den dos. Un Anto tin seru ku a wòrdu abismo enorme meimei di e dos. partí den dos i einan bo Yes. ta haya un buraku masha grandi mes. Okay, and then you have two people trying to reach each other. Each other. How do you do I that? bo tin dos hende ta purba alkansá otro kon? Kon awor? You remove the debris first. Bo ta You move clear tur up the way first. bo ta move tur estorbo ku tin meimei di kaminda promé. That's forgiveness. Esei ta pordon. And then comes An- reconciliation. Anto despues ta bin rekonsiliashon. That's where you start building a bridge. Einan ta unda bo ta kuminsá konstruí un puente pa bo yega na e otro banda. Both ends start to build a bridge. Tur dos banda ta konstruí I don't puente. care who's wrong or right. We need to come back to each other. No ta importá ken ta We've been separated robes by a òf bump. no robes. We've been Nos tin separated ku by a hasié conflict. huntu. Nos ta awor But Jesus separá dor wants di us together. un bòm, un He konflikto. wants us to Pero forgive. Hesus ke nos bin bèk huntu i Forgive one pordoná. another like we Pordoná received. otro, manera nos a risibí. So let's build a bridge. Nos ban konstruí e Let's puente. clear the road and rebuild Ban our klaria relationship tur loke ta stroba for the glory i of God, konstruí nos relashon for di the nobo purposes of p'e God, gloria di Dios i so we propósito can be di like Dios. Jesus more and more Pa and nos more. por ta Amen. parse Cristo mas i Anybody mas i here? mas. Amen. Come on. Tin hende Hallelujah. aki den? Hallelujah. I'm going to leave you with a very powerful principle this morning. Mi ta bai laga bo ku un prinsipio hopi poderoso awe mainta. And there are more, but time does not allow. Tin mas, pero tempu no ta permití. I call it the replacement principle. Mi ta yam'é un prinsipio ku ta remplasá. Philippians 4:8 teaches us about that. Filipense 4, 4, 8. 8. All right? When forgiveness is released, the heart is suddenly empty. Ora ku pordon ta wòrdu gelòs, e kurason de repente ta Bashí. bashí. But an empty heart must be filled. Pero un kurason bashí mester wòrdu yená. Otherwise, the old bitterness will return. Si no, e amargura bieu ta bin bèk. Amen? Amen? And this is where the Apostle Paul says something very important. Anto kinan e Apòstel Pablo ta bisa algu hopi importante. After you forgave, Despues ku bo pordoná, this is what you need to fill your heart with. esaki bo esaki bo tin ku yena bo kurason kuné. You don't want the old bitterness to come back. Bo no ke p'e amargura bieu bin bèk. And he says there, fix your thought on these things. Anto e ta bisa pone bo pensamentunan riba esaki. He says here, think about these things. I e ta bisa pensa riba e kosnan aki. So he wants me to replace negative thoughts, Dus e ke pa mi remplasá pensamentunan Gossip. negativo, redu, Gossip. redu, The question, why does this happen to me alone? E pregunta, Pakiko ta ku mi so e kosnan aki ta sosodé? He says, replace that. E ta bisa remplasá esaki. After forgiveness, be quick to replace that. Despues di pordon, sea rápido pa bo kambia esaki, remplas'é. With what is true, honorable, right, pure, lovely, and admirable. Ku loke ta berdadero, honorable, husto, puro, bunita i ku bon fama. It starts with thinking about these things. E ta kuminsá ku pensa riba e kosnan aki. And here again, he makes a demand on the Holy Spirit on the inside. Anto akinan atrobe e ta hasi un demanda riba e Spiritu Santu di paden. It is easy to think about gossiping. E ta fásil pa pensa riba redu. It is easy to call somebody or people and talk about what happened. E ta fásil pa yama Again. hende i papia And atrobe, again. atrobe, And again. i atrobe, i And atrobe, again. i atrobe riba loke As a if pasa. that happened, that helps. Komo si fuera But it ku never esei helps. ta yuda, pero e no ta yuda pa nada. Every time you do it, Kada bia ku bo hasié, it takes you back e ta hiba bo and bèk back atras, and then down atras, i and atras, down. i abou, i abou. And what do you find down? Anto kiko bo ta haña abou? The root of bitterness. Rais di amargura. Hebrews 12 talks about not just bitterness, but it talks about the root of bitterness. That Hebreo means 12 ta papia no solamente di amargura, pero e ta papia di e rais di amargura. So bitterness operates in the surface. Dus amargura ta operá den e superfisie. What surface? Kua The superfisie? surface of our hearts. E superfisie di nos kurason. The thing is that we allow it there. E kos ta ku ta nos ta permitié drenta. We have the power of the Holy Ghost Nos tin e poder di Spiritu Santu to take it out. pa sak'é afó. And there is where the apostle says, in your thought, Anto einan e apòstel ta bisa den bo pensamentu. Make an exchange. Hasi un kambio. Change something there. Kambia algu einan. Because you are what you think. Paso bo ta loke bo ta pensa. In your thoughts. Den bo pensamentu. You form your beliefs. Bo ta forma bo kreensia. In your thoughts. Den bo pensamentu. You shape your actions. Bo ta duna bo Forma akshonnan na bo forma. akshon, na bo aktitut. If I can renew my thinking Si mi por renobá mi pensamentu with the word of God, ku e palabra di Dios, automatically my attitude will change. My Automáticamente actions will follow my thoughts. mi aktitut lo kambia i mi akshonnan lo sigui mi pensamentunan. Now, what I just explained is replacing something bad with something good. That's why it's called the replacement principle. Loke m'a kaba di bisa ta remplasá algu malu ku algu bon. Ta p'esei e yama e prinsipio di repla, re, replasamentu, dus di kambio. Remplasá algu. But not only in my thoughts can I replace things, I can do it also in Pero no ta my solamente den mi pensamentonan in the mi way por I remplasá speak, kos, mi por hasié tambe den e forma ku mi ta papia, den but loke mi ta also in hasi. the things I do. In I the already things I said do. it. I already said it. So I apply the replacement theory in thought, in word, and in deed. Dus mi ta apliká e remplasamentu, e modo, e forma di remplasá kosnan den mi mente, Den mi papiamento i den mi hasí. Okay? So I replace bitterness that operates on the inside Dus mi with ta prayer and blessing, for instance. remplasá amargura ku ta paden ku orashon i bendishon. Amen? Amen? Long time ago, when I was growing up in the ways of the Lord, I'm still growing. Hopi tempu pasá ora mi ta kresiendo But in den the kaminda del beginning, it Señor, was ainda mi ta really tough. kresiendo, pero den e prinsipio tabata hopi duru. So I had this colleague that was a cancer in my eyes. Dus mi ta tin e kolega aki ku tabata Den mi manera bista, no? kanser den mi bista. According to my belief, he was a cancer against me. Konforme mi kreensia, e tabata manera un kanser kontra mi. So I went to my pastor. Dus mi a bai na mi pastor. And that counseling didn't even last 15 minutes. I e counseling ei no a, a, a dura ni diesinku minüt. It was 14 minutes of complaining against the guy. E tabata dieskuater minüt di, di, di kehamentu Di kehabansa kontra e gai. And one minute of counseling. I un minüt di konseheria. Why do I say that? Dikon mi ta bisa esei? After complaining the whole time, Despues ku mi a kaba di ku mi kehabansa, the pastor looked at me and said, e pastor a Bless him. wak mi i e di, Bendishon'é. Pray for him. Ora p'e. When he said that, Ora el a bisa esei, I felt challenged. Mi a sinti mi retá. Because I didn't have blessing and prayer in my heart for him. Pasobra mi no ta tin bendishon i orashon den mi kurason p'e. When I go to counseling, it is a drama. Ora mi bai counseling ta drama. So I stood up the chair. M'a lanta fe di e I stoel. felt ashamed that I went to him. M'a sinti bèrgwensa ku m'a hasta bai na I dje. said, Pastor, thank you. I know M'a what to bisa, do. Pastor, And I danki. left. Mi sa ki pa He hasi didn't even kaba. pray for me. E no a ni ora pa mi. M'a bai. Mara tur counseling por ta asina. I wish every counseling would be I like felt that. ashamed. M'a sinti bèrgwensa. I said, look at my life. Mi di wak And mi I thought bida. I was a super Christian. Anto ami a kere ku mi tabata un super kristian. It was a simple thing to bless him. Just bless him. Anto e tabata un kos fásil, djis bendishon'é, kla. Now when I reached home, Ora mi a yega I kas, still had the offenses in my heart. ainda mi tabatin ofensa den mi kurason. Now I had to say, I bless this colleague of mine. Anto mi mester a bisa, mi ta bendishoná e kolega di mi ki. That was hard to say. E koi ta duru pa bisa. It needed to be here first and then it had to come out of my mouth. E mester a drenta den mi It mente was promé hard pa to sali di mi say. boka. E tabata duru pa bisa. But eventually, Pero I eventualmente, started to bless him. m'a kuminsá bendishon'é. And bless him. I bendishon'é. And bless him. I bendishon'é. And it became easy to bless I el a him. bira fásil pa bendishon'é Even though he did eventualmente. horrible things against me. Aunke ku el a hasi kosnan horibel kontra But I mi. kept blessing him. Pero m'a sigui And bendishon'é. blessing him. I m'a sigui Through bendishon'é. prayer. Dor di orashon. That became a thought, that became a practice, that Esei became a an bira un action. pensamentu, un práktika, And un then he akshon. was able to see on my face Anto despues that e I por a had mira nothing against him. riba mi kara Even ku though he had everything against me. mi no tin nada kontra dje maske ku e ta tin tur kos kontra He mi. even said, I don't understand you. El a bisa asta, mi no ta komprondé How bo. can you smile so much? Komo bo smile asina hopi? Santesi, Are you there? That is replacement. Esei ta reemplasamentu. Not easy. No fásil, But if you don't, pero si bo no hasié, you will be stuck. bo ta keda amargá. And I lived enough unstuck. I m'a biba sufisientemente Pegá. amargá i pegá. I didn't want to continue. I didn't want to go back. Mi n' kier a bai bèk. I said, I don't know what the future holds, but God says Mi no do sa it. kiko I will futuro do it. tin pa mi, pero Dios a bisa mi And I hasié, did. ke men mi ta hasié. Amen. Kla. Amen. Look at 2 Corinthians 10, Wak verse dos, 5. 2 Korintionan 10, versíkulo 5. Hallelujah. Aleluya. We destroy every proud obstacle that keeps people from knowing God. We capture their rebellious thoughts and teach them to obey Christ. I pa destruí spekulashonnan i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Kristu. Now, a lot of times we use this against them, Awor hopi bia nos ta usa esaki kontra nan. but start with you first. Pero kuminsá ku bo mes promé. I destroy every obstacle that keeps me from knowing God. I capture my rebellious thoughts and I teach myself to obey Christ. Make it Bisa, personal. Mi Mi pa ta ami destruí. destruí spekulashon. Ami ta destruí spekulashonnan i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra mi, No, eh, no, kontra no. mi konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu di mi pa hasi nan obedesido na Kristu. Amen? Amen? So, like Erica Kirk, Manera Erica Kirk, she chose to forgive publicly. el a skohe pa pordoná públikamente, She made an act of the will, el a hasi un akto di boluntat, and that freed her mind i to esei move a forward. liberá su mente ku e por a sigui bai dilanti. That's in your thought. Esei ta den bo pensamentu. But now in words, Pero awor den palabra, I need to replace gossip and harsh words with encouragement. mi mester um, remplasá loke ta redo i palabranan mahos, ya, ku loke ta enkurashamentu. Yes? And where does that uh, where is that written, Pastor? Here. Unda 1 esei ta Thessalonians skirbí? 5:11. Pastor, akinan, Promé Tesalonisensenan 5 11. Encourage each other and build each other up just as you are already doing. P'esei, enkurashá otro i edifiká otro, meskos ku boso ta hasiendo tambe. This is easy to do when there's nothing wrong, right? Esaki ta fásil pa hasi ora no Eh. tin nada malu pasando. When there is a conflict, Pero ora tin un konflikto. does this qualify this verse? Esaki e versíkulo aki No. ta kualifiká In or out of conflict, den òf pafó di konflikto. we continue to encourage each other and we Sigui build enkurashá each other otro i up. edifiká otro. Stop gossiping and stop the harsh words. Stòp di hasi redu i stòp di papia Replace palabra those mahos. words with encouragement. Anto kambia palabranan ku enkurashamentu. Yes, they did wrong against you, but that does not mean to say that you will do the same in kind. Sí, nan por a hasi malu kontra bo, pero esei no ta nifiká ku abo mes tin ku bai hasi mesun kos bèk. We are building a bridge. Paso nos ta konstruyendo un puente. After forgiveness, we have to build a bridge. Despues di pordon, tin ku konstruí e puente. Gossiping does not Brug. build bridges. Hasi redu no ta no ta Harsh konstruí un words brug. does not build bridges. Palabra mahos no ta konstruí un brug. Joseph, when he confronted his, bro- his brothers, Ora José a konfrontá su rumannan, let's look at verse 20 and then let's come down to 21. Ban wak 20, despues 21. Glory to God. Are we learning something today? Because it's Gloria na very Dios. quiet here. Nos ta siñando algu awe, paso ta hopi ketu den kas aki. He was frank with them. E tabata franko ku nan. You intended to harm me. It's B'a true. purba hasi mi daño. Ta berdat. But God Pero Dios turned it around for good. a bir'é pa bon. He brought me to this position so I could save the lives of many El a people. pone mi den e posishon aki pa mi por salba bida di hopi otronan. Look at verse 21. Wak versíkulo 21. Hallelujah. Don't be afraid. P'esei anto no tene miedu. I will continue to take care of you and your children. So he reassured them by speaking gossip, harsh words to them. Lo mi proveé i Pa boso i pa boso kriaturanan. Asina el a konsolá nan, papiando malu ku nan, palabra mahos, i hasiendo redu. Bosan hasi malu, ya, i bosan ta bai paga pa e kos kinanan. You did wrong Alright? and you're gonna Mi ta pay bai for yuda this boso, now. I'm gonna pero e ta help bai you, segun mi kondishonnan. but it's Asina ki gonna mi ta go yuda bo. conform my Ke koita? conditions. Ki ke koita? Koita konstruí brecha of What koita is hoga that? hende? Is that Ke- constructing a, constructing a bridge or what? And this is how we speak to our children. Anto asina nos ta papia ku nos yunan, This is how we speak to our spouses. asina nos ta papia ku nos kasánan, And we are Christians, i nos ta kristian, washed by the blood, labá ku e sanger di Kristu. speaking in tongues. Nos ta papia den lenga, And we shake. nos ta bati, Eh? bati, bati, pa yo ku e laga dishi nan ora bo mata nan. This is how we treat our colleagues at work. Asina nos ta trata nos koleganan na trabou. This is how we bless people in the traffic when we are, we are late. Asina aki nos ta trata hende den tráfiko ora nos ta lat. A pesar nan ta bisa, si ta asina ta cristian, laga mi keda diabel. That's why they say, if being a Christian is this, then let me remain a devil. This man had every reason to kill them. E hòmber aki tabatin tur rason pa kita nan kabes afó. He said, Don't be afraid. Pero el a bisa nan, no tene miedu. En bes di nan papia kuné, awor e ta papia ku nan. Instead of them speaking to him, he's E ta speaking to them konsehá, now. e ta yuda nan. Now he's counseling them. He's helping Don't them. be angry with yourselves. No There's rabia ku another boso part where he mes. says, Don't be angry with yourselves. E ta bisa, un kaminda e ta bisa, no, no God rabia ku worked bo this mes. thing out for good. I, I've Dios a seen obra what esaki God pa is bon, doing. pasobra m'a wak loke Dios a hasi When you den esaki. see what God is doing prophetically, there's Ora bo por no wak need to stay Loke angry. Dios ta hasi profétikamente, e ora ei bo no tin niun motibu pa keda rabiá. Let it loose. Laga e kos lòs. Let them loose. Laga nan lòs. And move on. I sigui bo bai dilanti. Yes. So in thought, in word, and in deed. Pensamentu, palabra i echosnan. E parti aki ta pisá. This part is very difficult. So for instance, when I'm really mad with somebody, Dus I have ora the ami ta tendency to hopi ignore them. rabiá ku un hende, mi tin e tendensia di gewoon Ignorá suplaná nan. nan, Wara. ignorá nan. I used to evaporate people, but now I ignore them, which Mi is tabata which antes is better. evaporá nan, pero awor mi ta Woo! djis laga nan un banda. Where did that come from? Di unda esei a bin? Rejection as a child. Di rechaso komo mucha. That is, I don't think Jesus died because they killed him. I think Jesus died because he said, Father, why did you abandon me? I think that is what killed him. Mi n' ta kere ku Jesus a muri pasobra ku nan a mat'é ke men hinka e e speer den su den su zij. Mi ta kere mas el a muri pasobra el a bisa, Tata, pakiko bo a bandoná mi? The rejection. E rechaso. Rejection is hard. Rechaso ta It's tough to algo deal with. duru pa trata kuné. And my share of that was not I mi parti di esei, so. danki Dios pa Dios. No ta Somebody, when somebody hurts me, when somebody lets me down, I have a struggle to overcome that. Ora un hende hasi mi daño, ora un hende hinka mi kuchu den mi lomba, mi tin hopi problema ku esei. Yes? Pa mi So you surpasá have to esei. replace that avoidance because that's what we want to do. Oh, you're treating me bad, so I'm going to Awor, loke bo tin ku hasi ta bo tin ku remplasá e Disappear echo you. di evitá nan, pasobra esei ta loke nos ta hasi. Gone. Nos ta desaparesé nan, nan ta bai, nos no ke wak nan mas. Zag nan na dos, den bo kurason, no? In your heart, you Yes. just cut them in two. Asina mes, Margie, di, ta tin kashi di nan partí na dos den mi kurason antes. Gloria I a had Dios. many people in my heart cut in two. Ay, ay, ay. Gloria So a Dios God pa wants Dios. me up. Replacement theory. Acts of love. Dios kier pa mi usa materialnan pa remplasá. Un di Look at nan ta Romans. hechos di amor. And I'm talking about Wak Romans 12, verse Romanonan 12, 20. 20. If your friends are hungry, feed them. Ma si bo amigunan That's tin easy, ham- eh? Bo ami- Hey, Garrick, bo tin hamber? Ata kuminda pa bo. He's talking about Julio, your friends. ban now. restaurant ban kome. Julio, let's Fásil. go to the restaurant and eat. Derek, here's food for you. When it comes to an enemy Pero ora and they are hungry, pa ku let them enemigo, die. Anto e tin hamber, ami lo bisa laga nan muri di hamber. But God says, no, that's Pero not Dios me. ta bisa Ah. no, n' ta esei mi ta bisa den mi palabra. He took it to the extreme El a hib'é na ekstremo. because that is what he did for us at the cross. Paso t'esei el a hasi pa nos na krus. We were his enemies, yet he died Nos for tabata us. su enemigunan i Come on, toch give el a God praise muri this pa morning. nos na krus. Hallelujah. Duna Dios alabansa awe mainta. If your enemies are hungry, feed them. Si bo- If they are thirsty, give them poison or give them something to drink. In doing this, in doing this, when you do this, not before, after, when you do this, you will heap burning, Burning coals of shame on their heads. Ma si bo enemigunan tin hamber, dun'é di kome. I si e tin set, dun'é di bebe. Pasobra hasiendo esaki, ke men ora ku bo hasi esaki, lo bo montoná karbon sendí riba su kabes. I must say this for it to be very clear. He did not say to feed them in your heart. E no a bisa duna nan di kome den bo kurason. This is an act of Esaki ta love. Un akto di You amor. need to go to the best supermarket in Aruba, Bo mester bai na e mihó not the supermerkado na worst where Aruba. everything is expired, No unda. No Ah? esun pió kaminda tur kos ta and expired. buy them food and something to drink and bless them with it. No kumpra esnan ku ta Acts of baratillo. love. Amen? Bai i kumpra kos bon. When anto they hasi eto see di amor that. hiba pa nan. I ora nan wak esei. When this young boy sees what Erica did, Ora e mucha hòmber yòn aki wak kiko Erika a hasi. Heaping burning coals of shame on their heads. You know what Lo e that means? montoná karbon sendí riba su kabes. Why Di does that bèrgwensa. Apostle Paul use that expression? Pakiko Apòstel Pablo a usa e ekspreshon ei? This is the burning, the heap of burning coals is a composition of various hydrocarbons. How do you say that in a language you guys understand? Call it crude oil, different compositions of crude oil. E tin diferente komposishonnan di di zeta Petróleo. krudo, petróleo. Petróleo, right? Back then, Den the temponan Greek, ya, e griegonan, they used to call this the Greek fire. nan tabata yama esaki e kandela griego. Their ships were loaded with this, with this, with this composition of petroleum. Nan barkonan tabata yená ku e petróleo aki. And they would go out with the ships and they would have these things lit on a catapult like this, and they would come. So you would see the ships lit up coming towards the enemy, like this. Nan tabata tin e, e barku full sendí ku tur esakinan, anto bo tabata wak e barku ta bin di leu ku tur e lusnan So asina these di were like kandela. balls of fire Nan tabata balanan manera di fuego. fueled by this petroleum and component, Nan ta component. wòrdu refuel dor di e petróleo. And then they had it like this on the ships coming towards, you know, to fight. I nan tabata tin'é kla prepará pa bai bringa, pa tir'é riba e enemigu. The enemy had experience with the uh, Greek fire. E enemigu tabatin eksperensia ku e kandela griego. And when they see that, they turn around. They don't even fight. Anto ora nan wak esei, nan ta djis bira bai. Nan You no know ta ni why? bringa. Dikon? If that burning coal Si e kandela, falls on a ship, si e, e, e karbon sendí ei ta kai riba un, riba un barku, the water cannot put it out. e awa mes no por pag'é. It keeps burning within himself. E ta sigui kima den su mes. And until it does not destroy its target, it will not stop burning. Anto te ora ku e no kaba ku bo, e n' ta stòp di kima. That's why the enemy, when they see the Greek fire on top of the Greek ships, they return. They say, Ta no, p'esei guera nan ki ta ta bira perdí. bai ora nan wak e kos riba barku. So your actions of love, Dus bo akshon di amor, feeding your enemy and giving them to drink, pa bo duna nan di kome is like i the bebe, Greek fire on their head. ta manera kandela griego riba nan kabes. You burn them with love, Bo ta kima nan ku amor. and it brings shame in their hearts, Anto e ta trese bèrgwensa den nan and it kurason. produces repentance. I e ta produsí arepentimentu. And when there is I repentance, kaminda tin arepentimentu, there is reconciliation. tin rekonsiliashon. And the separation that existed is no longer there. I e separashon ku ta eksistí no t'ei mas. God's name is glorified. Dios su nòmber ta wòrdu glorifiká. We serve one another Nos ta sirbi un e otro. and we become like Christ. Anto nos ta bira manera Kristu. Anybody understand this? Tin hende ta komprondé Give esaki? Jesus a big applause. Duna Hesus un aplouso grandi. I know it's late, but I'm finishing. Three levels of replacement Tres nivel di remplasamentu, in thought, den pensamentu, in word, den palabra and in deed. i den akshon. And you have to think I bo tin ku pensa, like a garden. You need to think about a garden bo tin ku pensa riba un hardin and you pull the weeds out, i bo ta saka loke ta e yerba malu, but you never plant seeds pero nunka bo a planta simia for new and true plants to come out. pa matanan berdadero sali. Huh? Mata If you bon. don't do that, what happens? The weed, they come back, they grow again. Si bo no hasi esei, anto e yerba malu ta bolbe krese bèk atrobe. Onkruid vergaat niet. Esei, pasobra nan ta bisa ku yerba malu nunka ta muri. You have to replace it with something good. Bo tin ku remplas'é ku algu Otherwise, it bon. keeps coming back. Si no e ta sigui bin bèk. Forgiveness is pulling the weeds. Pordoná ke men ranka e mata bieunan afó. Reconciliation plants new seeds. Rekonsiliashon ke men planta simia nobo. In thoughts, Den in pensamentu, words, den palabra, and in acts i of den love, in akshon. deeds. Amen? Akto di amor. Are you here? Bo t'ei? Give God a big applause, Duna people. Dios Come un on. aplauso grandi awe. We're almost there. Now, look at the slippery slope. Let's look at that slide again. Ban wak e slide atrobe. Almost there, almost done. We saw this last week, and we saw it on Wednesday. We want to be here. Nos a wak e siman pasá i nos a wak e djaranson i nos kier ta den meimei. We don't want to be here. Nos no kier ta n'e banda aki ni n'e We banda don't ayá. want to be there. Right? So I am a peacemaker, Dus ami ta un hasidó di pas. not a peace faker. No un hende ku ta hasi komo si fuera ku ta hasidó And di I'm not a pas. peace breaker. I mi no ta un ku ta kibra pas I'm tampoko. called to be a peacemaker. Mi ta yamá pa ta un hasidó di pas. Peacemakers, they Hasidó go. di pas ta bai. The one that offends goes, and the one that has been offended also goes. Esun ku ta We ofendí ta make bai, peace. esun ku a hasi ofensa tambe ta bai. Nan We are tur not dos ta hasi fixed pas. on who's right or wrong. We are fixed on Jesus. Nos no ta wak riba ken Our tin worship derecho is òf at no, stake. sino nos ta wak Hesus, pasobra nos adorashon ta na peliger. Worship has to be restored. God doesn't want me to do nothing at the altar until my relationships are going well. Awor aki Dios no ke pa mi hasi nada na altar te ora mi relashon ta bon. Amen? Amen? So I want to be here. Dus mi kier ta aki den. So we saw that He wants us at the center. Dus mi ta wak ku e ke nos den sentro. This is the cross. Esaki ta e krus. This is where Jesus died for us. Aki Hesus a muri He pa nos. wants you to be centered right E ke there. pa bo ta sentrá. Eh, Are you here? Un tiki mas. Bo no ta Saca, mei ainda. Jackie, please, don't Ei, worry. ya. Perdonami. Anyway. Nadine, mi ta mei mei. Anyway. So it's not easy to steer your life here. E no ta fásil pa um, stuur bo bida den posishon akinan. And that's why this is like that, because I can easily slip that way or that way, depending on the conflict that comes my way. Ta p'esei e kos aki ta pintá asina, pasobra mi por slip fásil den banda aki òf den banda aya, dependiendo e konflikto ku ta bini den mi bida. It takes prayer. E ta tuma orashon. It takes obedience. E ta tuma obedensia. It takes worship. E ta tuma adorashon. It takes discipline. E ta tuma disiplina. To keep yourself in the middle right Pa there. mantené bo mes meimeinan. You have to really be a follower of Christ. Bo mester ta echt un siguidó di Kristu. Amen? Amen. Glory to God. Gloria na So, Dios. recovering from a conflict Rekuperando di un konflikto is reconciling back to conciliation. Ta rekonsiliá bèk na konsiliashon. Either from here Òf dje banda or aki, òf there. dje banda aya. And then I control myself I mi ta at the kontrolá mi mes conciliation meter. Na e metro di This is the konsiliashon. center. Esei ta e sentro. You keep recalibrating yourself back Bo ta and forth, right rekalibrá here. bo mes, bai bin, bai bin. Life continues to happen. Bida ta sigui sosodé. We will continue to hurt one another. Nos lo sigui hasi otro doló. When it happens, don't go there. But Ora e pasa, no bai e banda, pero trese bo mes bèk na otro banda. Yeah? Bai liensons, bai kumpra. Yeah? Pensa riba kosnan bon, ruman aki Think mi on kansa. good No, things. ruman ta bon, ruman ta un This bendishon, brother ruman. has retired. No, the brother is good. He's a Right? blessing. That's how you do that. Asina bo ta hasié. Pensa riba kos bon. So these choices moves us from forgiveness as a moment to reconciliation as a process. E kosnan aki ta move nos di un momento di rekonsiliashon. No, i e ta- momento, wara, wara. E eskohonan aki di kontrolá bo mes mei mei i evitá di bai den ekstremonan ta pone ku bo ta sali di un lugar di pordon ku ta un momento. Pordon ta un desishon, pero rekonsiliashon ta un proseso. Nos ta ei? Alright. So, forgiveness is the door, but Dus pordonamentu reconciliation ta is the porta path. i rekonsiliashon ta e kaminda. When we choose forgiveness, we Ora nos remove the escogí- wall. Ora nos escoge pordon, nos ta move e murayanan. When we choose reconciliation, we walk the bridge. Ora nos re, re, um, kies Scoge pa pa reconciliacion, reconciliacion. nos ta cana subi riba e brug bai. And when we walk the bridge, we walk into healing our wounds. I ora nos cana riba e brug bai, nos ta canando bai for di nos heridanan. We try to be delivered from bitterness. Nos ta purba sali di amargura. We try to keep peace with God and with others. Nos ta purba tene pas ku Dios i ku otronan. And we need to come to that place of trust and relationship. I nos mester yega bèk na e lugá di konfia i di relashon. So it's a lifelong process. E ta un proseso di bida. But every step and thought, word and deed brings us closer and closer to Jesus. Pero kada pensamentu i echo i palabra ta trese nos mas i mas serka di Kristu. Amen. Amen. I have a list here of power quotes. If you want to use them, you can use them, but it's based on what we talked today about. Mi tin what un we lista discussed kinanan today. ku ta palabranan ku bo por usa nan si bo kier, pero e ta basá riba loke nos a papia awe. Djis sa ku un potret bo a keda kla. Forgiveness clears the record, reconciliation rebuilds the relationship. Pordon ta klaria tur e rèkòrtnan ku mi tin i rekonsiliashon ta konstruí relashon. Reconciliation involves a process where a change in attitude happens that leads to a change in relationship. Frank, bo tin ku hasi pida pida. Rekonsiliashon ta un proseso kaminda mi ta kambia den mi aktitut pa asina esei hiba mi den un kambio den e relashon ku ta kibrá pa bira bon. Pordon ta e porta, Forgiveness is the rekonsiliashon door. Rekonsiliashon ta e A path. Esei ta un reconciliation is the proseso. path, e ta e kaminda. Forgiveness is a moment. You decide to forgive, but reconciliation is a journey. It takes time. Pordon ta un momento, rekonsiliashon ta un jornada. E ta Okay. tuma tempu. Just think about Erika Kirk. It's, it's clear to everybody. She, she made a decision to forgive, but now she has to heal. El a tuma un desishon pa pordoná, pero awor e tin ku sana. It doesn't mean to say that she has to become friends with, with this man that killed her husband. Esaki no ke men ku e mester bira amigu ku e persona ku a mata Do su we kasá. understand that? Pero nos ta komprondé si esei, But she bèrdat? cannot stay stuck at Pero e por keda bitterness, pegá den amargura, anger, rabia and that kind of thing. i e kosnan ei. There is a reconciliation process. Tin un proseso di rekonsiliashon. Forgiveness pulls the weeds, reconciliation plants new seeds. Pordon ta ranka e yerba malunan i rekonsiliashon ta planta simia nobo. So I replace the bad, Mi ta reemplasá e pasonan, e e malu, kaminda, loke ta malu, an e bad, and ok, I e kaminda, replace it e in malu, thought, word, and deed using the word of God. i bo ta hasiele e ora i reemplas'é ku palabra, echosnan i Pensamentu. pensamentonan. Forgiveness is the act of the will. Reconciliation is when you walk with the Spirit of God. For, eh, pordoná ta un akto di bo boluntat, ma rekonsiliashon ta ora bo ta kana ku e Spiritu di Dios. We choose to forgive, Nos ta kis pa pordoná, and God empowers us to walk i it Dios out ta empoderá daily. nos pa kama, pa kana tur dia den poder. Yes. I hope we understood this series. Mi ta spera boso a komprondé e serie aki. The idea is to understand that when something happens and things will continue to happen, not to stay stuck at forgiveness. E kos ta pa ora ku kosnan pasa i keremi kosnan lo sigui pasa, no keda pegá djis na pordoná so. Some people spend Days, months, years trying to forgive. Tin You hende ta cannot pasa forgive. dianan, lunanan, añanan pa purba pordoná. You cannot do it like God did it. Bo no por hasié manera Dios a That's hasié. why God says, make it an act of your will and I will heal you. Ta p'esei Dios ta bisa bo, djis hasié bo boluntat, un echo di boluntat, i ami ta sana bo. Just allow me Djis permití mi to forgive through you pa pordoná atraves di and bo, I will heal you. i ami lo sana I bo. will restore you. Ami lo restorá bo. Your enemy cannot restore you. Pasobra bo enemigo no por restorá bo. God can. Pero Dios sí por. But if you don't forgive, you block God. Pero si bo no pordoná, You block your worship. bo ta blo-, bo You ta block blo-, your relationship bo with ta Him. blokea Dios, bo relashon i Dios. Yes. Sí, Dios i bo relashon, sorry. But when I forgive, Ora mi pordoná, I'm quick. mi ta rápido. And God can help me quick. I Dios por yuda mi rápido. That's what it is. That's the Esei ta idea loke of this ta, esei message. ta idea di e mensahe. It's easier said than done. That's why I took E ta a mas series to fásil explain it. Bisa ku hasi, ta p'esei mi a tuma un serie pa mi splik'é. And this is not to say that things that you went through or are going through are easy or nothing or no. I esaki no ta no, pa bisa not ku at all. kosnan ku bo a pasa den o bo ta pasando den ta nada of algo asina. No, no sa ku e ta These are tin kosnan principles duru, that apply in small, pero nan ta prinsipionan pa medium, apliká and heavy duty den stuff. kosnan chikitu, mediano i pisá. These things we preach them in prison. E kosnan aki nos ta prediká nan na prizòn. These things we try to practice them ourselves. Nos ta Not purba easy though, praktiká nan but we nos try mes. our best. No ta fásil, pero nos ta purba. So this morning, Dus awe mainta, before we go home, let me ask you some questions. Promé ku nos bai kas, laga mi hasi algun preguntanan. Have you forgiven? Bo a pordoná? Are you still stuck in pain? Ainda bo ta pegá den doló? Are thoughts of the offense still poisoning your worship? Tin pensamentunan di esun ku a ofendé bo ainda ta venená bo adorashon ku Dios? Do you need to replace bitterness in words, deeds with God's truth? Bo tin ku remplasá amargura ku Dios su, deeds, hechosnan, pensamentunan i i palabranan? Bo tin ku remplasá, amargura den bo palabranan i echonan usando e palabra di Dios ainda? So the invitation this morning is to take a step toward reconciliation. E invitashon ainda ta djis tuma un paso Yes? hacia bo rekonsiliashon. Don't just forgive. No djis pordoná. You have to walk a path. Bo tin ku kana un kaminda. I don't know about you. I'm still struggling with stuff that took place in my childhood. Ami no sa di bo, pero ainda mi ta luchando ku kosnan ku a pasa den mi niñes. But in the meantime, I forgive. Pero mientras tanto, mi a pordoná. I'm free. Mi ta liber. But I need healing still. Pero ainda mi mester I need sanashon. God to show me the way I Mi need. mester pa Dios mustra mi kaminda. And because I forgave, I pasobra m'a pordoná. even though these people were used to harm me, Aunke e hendenan aki a wòrdu usá pa hasi mi daño. Reconciliation is so powerful that you can go to the best supermarket and bless them. E rekonsiliashon ta asina poderoso ku bo por bai na mihó But it is supermerkado bendishoná. unavoidable to think about the past again. Pero ta inevitable pa pensa den bo pasado bèk. Unless you are sick. Solamente no, si bo ta malu. But we, even sick people are reminded of the past. Hasta hendenan malu ta kòrda Those nan things, they pasado. resurface, they come back. Pasobra e kosnan ta subi bèk na superfisie, nan ta bin bèk. Question is not if they will come back, they will come back. The question, the Cuestión real no ta question is, si nan ta bin how do bèk. you deal with Nan them? lo bin bèk, pero ta kon lo bo trata ku nan awo. And I hope I've given enough tools, I mi ta spera ku mi simple por a duna boso tools from the sufisiente Word of God to help us sufisiente move forward. material di e palabra di Dios ku por yuda nos move bai dilanti. God wants to bless us. Dios ke bendishoná nos. But if we are stuck somewhere, He cannot bless us. Pero si nos ta pegá un kaminda, E no por bendishoná nos. Sin will short circuit the blessings of God. Piká lo korto, lo pasa un kortosirkuito den e bendishonnan di Dios. And pa this ku morning bo. we received a powerful word from the prophet. I awe mainta nos a risibí un palabra poderoso di e profeta. You either forgive and be reconciled, or you stay as you are. But you cannot walk between those two situations. You have to make a decision. My recommendation is choose life, choose Jesus. Bo tin ku pordoná. Bo no por keda kana meimei di e dos kosnan ei. I mi mi konseho ta, rekonsiliá i kis pa Hesus hasi loke El a manda bo hasi. Hallelujah. So have you forgiven? Dus bo a pordoná? If not, Si abo no hasi ainda, you can use what Erika Kirk did. Bo por usa loke Erika Kirk a hasi. And we have that on Facebook. Nos We tin can put riba it again. Facebook. I mi por pone Erika atrobe. Kirk. Erika Kirk. Very easy, nice guide. I forgive. It's Ami an ta pordoná. ex-husband, is a son or daughter, E ta un ex is a kasá, pastor, is a un leader, yu, is a e ta un friend. pastor, e ta un lider, e ta un Whoever it is, amigo. I Ken ku ta? forgive Ami ta my pordoná offender. Mi ofensor. I forgive him. Mi ta I pordon'é. forgive her. Mi ta pordon'é. I forgive them. Mi ta pordoná nan. What does that mean? Kiko esei ke men? These four promises. E kuater promesanan aki. You need to be ready to do these. Bo mester ta kla pa hasi nan. Why should I be ready? Dikon mi mester ta The kla? Holy Spirit is in me. Paso Spiritu Santu ta And biba I den mi. am in Christ because of I these ami four ta den promises. Cristo dor di e kuater promesanan And aki. because I received it free, Paso m'a hay'é liber, I pass it on free. Mi ta pas'é bèk liber tambe na otro. Amen. Amen. This will take you away from your pain and put you in a position where God now can help you. Esaki ta kita bo di bo doló, pone bo den un posishon kaminda Dios por yuda bo. Your worship is now restored. Awor bo adorashon ku Dios ta restorá. There is nothing impeding God to help you, to reach out to you. No tin nada ku ta stroba Dios pa yuda bo i alkansá bo. And I pray that God will use that situation like He used, used it in the life of Joseph. I mi ta ora ku Dios lo us'é manera el a That us'é He will den open your bida di spiritual José. eyes to see. I lo a habri bo wowonan spiritual pa bo mira. Joseph saw the prophetic. Joseph a wak e profétiko. He said, You tried to harm me, but God worked it out for good. El a bisa abo a purba God di had a hasi mi good daño, purpose for this. Pero Dios a us'é pa bon. E ta tin And un I'm bon pleased propósito with pa that. esaki. I Mi am ta healed agradá den because He esaki. allowed me to Mi see ta what He was saná, doing. Paso el a permití mi wak I am mi ta hasi. delivered Mi ta liberá. because He used that to teach me His ways Paso el a usa mi, el a usa esaki pa siña mi su kamindanan. and to position me I pa posishoná mi. according to the purpose He has for me. Konforme e propósito ku e tin pa mi. Amen. Amen. Let's pray together. If Ban ora we'll huntu. sit- Can we all stand? Yes. Nos por lanta para. Aleluya. So if you need to forgive, just repeat this with me. Dus si bo tin ku pordoná, djis ripití esaki ku mi. I forgive Mi ta pordoná. such and such person. You know the name. Bo sa e nòmber. I forgive. Hinka e nòmbernan That den e lugá. name. Mi ta That pordoná person. e The nòmber offender. ei. E I persona forgive ei. them. E ofensor I forgive ei. him or Mi ta her. pordoná nan. Mi ta pordoná e persona femenino o maskulino. I will not dwell on what happened. Mi no lo keda kana rònt riba loke ku a pasa. It's quiet Drai here. rònt. It's very quiet in this place. But anyway, I will not bring the issue up again and use it against Mi no us. ta trese e situashon ariba i dilanti i us'é kontra nos mas. I will not talk to others about this. I Lo will mi no stop that. papia ku otro mas riba esaki, mi lo stòp e. I will not let this that happened stand between us. Lo mi no permití ku loke a pasa para meimei di nos. I forgive Mi ta pordoná. because Jesus forgave me. Paso Hesus a pordoná I ami. forgive. Mi ta pordoná. Because I was forgiven as a free gift. Paso ami a wòrdu pordoná por nada. I understand it. Mi ta komprondé esaki. And I pass it on to my I mi ta offenders. pas'é over na mi ofensornan. Say with me, Lord. Bisa ku mi, Señor. Thank you for forgiving me. Danki pa a pordoná mi. Freely through the cross. Por nada dor di e krus. Today, Awe. I choose to forgive. Mi ta kis pa pordoná. As you forgave me. Mane abo a pordoná mi. Help me to walk in reconciliation. Yuda mi kana den rekonsiliashon. In my thoughts. Den mi pensamentu. In my words. Den mi palabra. And in my deeds. I den mi echonan. Replace bitterness. Remplasá amargura. With peace. Ku pas. Replace anger with love. Remplasá rabia ku amor. Replace separation with restoration. Remplasá separashon ku restourashon. Lead me into healing. Guia mi den sanashon. Lead me into deliverance. Guia mi den liberashon. Lead me towards reconciliation. Guia mi na rekonsiliashon. I pray this in the powerful name of Jesus. Mi ta ora esaki den e nòmber poderoso And we di all Jesus. say what? I nos tur ta bisa Amen kiko? and amen. Amen i amen. Hallelujah. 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 Tonight we will see each other again. Awe nochi nos ta wak otro bia mas. We're going to worship the Lord Nos ta bai adorá and we're going Señor. to hear powerful I testimonies. nos ta bai skucha testimonio Don't miss it. poderoso. Amen. No pèrdè. So God bless you. We'll see you tonight. Dios bendishoná bo, nos lo wak otro And we awe nochi. also have a De ke- comedor. E komedor ta habrí. There's food Kòrda if you esnan care ku to tin buy. testimonio, por fabor, bini serka mi, duna mi bo nòmber. Esta noche usted viene, ¿verdad?